Жыбы унэ ухуэныгъэр лъапсэ зэвгъэхъулӏэну щӏэгъэкъуэн къыфхуохъу. Челиктепе панорама проектым щыщу ӏэрылъхьэу, уасэ лей темыхуэу илъэсиблым зыщхьэщыхауэ фыпшыныжу унэщӏэ зыӏэрывгъыхьэ. Истамбыл и кум хуэзэу Челиктепе метро станцэм лъэсу унэсыфу, пэшитӏу, пэшищу зыхэт резиденс щӏыкӏэ унэхэр зыӏэщӏэвмыгъэкӏ. Нобэ къэсыху зэхэфха унэ зэгъэпэщын ӏэмалхэр лъэныкъуэ евгъэзи, ди деж фыкъеблагъэ. Фи пщащэр фӏыуэ си лъэпкъыу дыщэхэ, сэ Молэ Левент. Тыркум Анкъэрэ къалэм къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам гуапэ фыкъызох. Тхьэм жиӏэмэ фыхъарзынэс, фи узыншагъэхэр хъарзынэс Тхьэм жиӏэмэ. Ныщхьэбэ ди Молэ видео сайтым нэпӏалъэм хьэщӏэ къэкӏуащ. Кӏуэ, Надя, кӏуэ. Анэ, кӏуэ. Къытогъэу. Ныщхьэбэ аргуэру зы адыгэбзэкӏэ нэтынкӏэ утыку дыхохьэ. Ныщхьэбэ Налшык къалэ, Налшык къалэм пхауэ Хьэтӏохъущыкъуеищхьэ къуажэм дыкӏуэнурэ адыгэбзэкӏэ дыуэршэрынущ. Аращ ди лъэпкъэгъухэ, фыкъеблагъэмэ, ди нэтыныр ӏэпэ фытебзэмэ, ди адресыр, линкыр фэри фыгуэшыфмэ, си гуапэщ жызоӏэри, уэушэр апщий жызоӏэ. Беслъэн, къеблагъэ, си къуэш. Къеблагъэ, Левент, сэлам гуапэкӏэ дэтхэнэ зыми зыхузогъазэ. Дауэ фыщытхэ, си гуапэщ мы нэтыным сыкъызэребгъэблэгъар. Тхьэразы пхухъу, си къуэш. Дыхъарзынэщ. Фэ сыт хуэдэхьэ, Беслъэн? Къуажэкӏэ сыт хуэдэхьэ, унагъуэкӏэ сыт хуэдэхьэ? Дыцӏыху, дымыцӏыху псори зэкӏэ ди лъэпкъыхэм сыт я хъыбар? Тхьэм и шыкуркӏэ къуажэкӏи унагъуэкӏи дыхъарзынэщ, декӏакӏуэкъым, дофӏакӏуэ. Мис гъэ блэкӏар шэч хэмылъу дэнэ щӏыпӏи гугъуу щытащ, ауэ мис мы илъэсыщӏэ дыздихьам гугъэфӏхэр худиӏэщ, мурадыфӏхэр дгъэтӏылъащ, дэтхэнэ зыми мурад зырыз диӏэщ. Ара ди хъыбархэр. Фи мурад дахэр Аллахьым къигъэхъулӏэ жызоӏэ, си къуэш. Беслъэн, япэкӏэ зэ дызэрыцӏыхун, си къуэш. Дэ дызэрыцӏощӏэр, ауэ зыгуэркӏэ зымыщӏэхэри еплъ къыщӏэкӏынси. Дызэрыцӏыхумэ си гуапэ, си къуэш. Уей, сэри си гуапэм, нтӏэ, нэхъыжь дауэ къедгъэжьа хъун? Уэ сэ къебгъэцӏыхуну, хьэмэрэ сэ си псалъэкӏэ къезгъэжьэну? Уэ жыпӏэмэ нэхъ игъуэ, си къуэш, мы нэтыным сэркӏэ. Дэнэ къуажэ ущыщ, хэтхэ уащыщ, уи ӏуэхур сыт, дэнэ ущыпсэу, уи ныбжьыр сыт? Сэ Хьэтӏохъущыкъуей Ищхъэрэ къуажэ сщыщ, Джэдгъэфхэ я лъэпкъым щыщ. Си адэм и цӏэр Руслъан, си адэшхуэм и цӏэр Хъусен, сэ си цӏэр Беслъэн. Сэ ди зэрыцӏыхуныгъэр къыщезгъэжьэну сыхуейращи, мис мы нэтыным къедаӏуэ цӏыхум и нэхъыбэр хамэ къэрал щопсэу, къызэрызгурыӏуамкӏэ. Сэ насыпышхуэу сиӏэу дунейм сыкъытехьа, сэ хэкум сыкъыщалъхуа къудей мыхъуу, сэ си къуажэми, сэ къызбгъэдэт къуажэхэми мы дунейм нэхъ адыгэ нэхъыбэ дыдэ здэщыӏэ, нэхъ адыгэбзэ дахэ дыдэ здэщыӏэ къуажэхэм апхуэдэ щӏыпӏэ сыкъыщалъхуа. Сэ си дуней еплъыкӏи, си ӏуэхущӏэкӏи куэдым ягъэщӏэгъуэн щӏафӏэхъункӏэ и щхьэусыгъуэр нэхъыщхьэри ара, сэ си унагъуэркӏи сыкъикӏа сэ лъэныкъуэ куэдкӏэ къапщтэмэ, ехъулӏэныгъэ сиӏэу адыгэбзэ къабзэ, адыгэ хабзэм и дахагъэ нэхъ щыгъэтӏылъа щӏыпӏэ, адыгэ цӏыхум я зэхэтыкӏэм нэхъ щапхъэ зытепхын цӏыхухэр здыщыпсэу щӏыпӏэ сыкъыщалъхуа. Сэ илъэс пщыкӏуийм нэблагъэ дунейм адыгэ фӏэкӏа тету сщӏакъым, гушыӏэ хэлъу жысӏэнщи. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сызыхуэзауэ хъуари, ӏуэху здэсщӏауэ хъуари, еджапӏэр къэзухыху, къызбгъэдэт къуажэхэми псори адыгэт. Итӏанэ нэхъ тӏэкӏу нэхъ балигъыпӏэ сиува нэужь, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм сахыхьу, сыбгъэдыхьу сыхъуауэ ара си къекӏуэкӏыкӏэр. Уэлей, ди гуапэс, си къуэш. Ауэ ныджы Хьэтӏохъущыкъуей нэмыщӏ къуажэхэм еплъари щыӏэмэ, фи къуажэр адыгэмэ дыдейр мыадыгэу ара, си къуэш, жаӏэу яубынкӏэ хъунси, хэкум псори фӏы долъагъу, си къуэш. Зыгуэркӏэ ямыдэнкӏэ хъунси абы щхьэкӏэ. Мо тӏэкӏу зыгужа хуэдэ. Ди гуапэ хъуащ, Беслъэн. Нтӏэ, тӏэкӏу дэкӏым фи къуажэм елъытауэ дыуэршэрынущ. Зэхэсхамкӏэ Урысейм нэхъ цӏыкӏу къуажэр, нэхъ кӏэщӏ дыдэ, нэхъ цӏыкӏу къуажэр фи къуажэу жаӏэхэри, абы щхьэкӏэ фи къуажэм елъытауэ дыуэршэрынущ, Тхьэм жиӏэмэ. Мы нэтыным еплъ ди лъэпкъыхэм хузауэ зыгуэрхэр жезӏэн сыхуейщ. Тхьэм жиӏэм ныщхьэбэ ди нэтыныр адыгэбзэкӏэ щедгъэкӏуэкӏынущ. Ди нэтыным теухуауэ Беслъэн фынеупщӏыну хуэдэ упщӏэхэр фиӏэмэ, лайн мессенджерым дей фытхэмэ, сэ ахэр Беслъэн ди программэр иухыпӏэм дей седжэнущ, сынеупщӏынущ си лъэпкъыхэм. Аращ. Беслъэн, уи упщӏэ къом сызгъэхьэзыра, сызанщӏэу дыхыхьэнщ упщӏэхэм жызоӏэ. Уей, си гуапэм. Ныджы уи лэжьыгъэм елъытауэ тӏэкӏу ди нэтыным дыхыхьэнщ жызоӏэ. Уэ Къэбэрдей Балъкъэр и радиом уэлажьэт, ауэ си гугъэмкӏэ зы тхьэмахуэ лъандэрэ радиом ухэкӏрэ телевизионымкӏэ улажьэ ухуэжаси, ауэ мы нэтыным япэкӏыжэ ухуеймэ, Къэбэрдей-Балъкъэр радиом теухуауэ тӏэкӏу дыуэршэрын си къуэш. Уей, дыуэршэрын. Къэбэрдей-Балъкъэр радиор адыгэ лъэпкъым дейкӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ, лэжьыгъэшхуэ зэфӏэзыгъэкӏа ӏуэхущӏапӏэщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мис тӏэкӏу нэхъыжьыӏуэ къытщхьэщытхэм ящӏэжу къыщӏэкӏынщ дэ ди радиом и толъкъуныр, абы къит нэтынхэр хамэ къэрал адыгэхэми зэхахыу щытащ. Хэбгъэзыхьмэ, Тырку щӏыналъэм щыпсэу ди лъэпкъэгъу адыгэхэри къедаӏуэу щытащ. Сэ зэрысщӏэмкӏэ, зэрызэхэсхамкӏэ, ди республикэ къудей мыхъуу, а хамэ къэрал щыӏэ адыгэхэм дежкӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхугъуэт. Уи хэкум къыщекӏуэкӏ хъыбархэр, абы я ӏуэху зыӏут пщӏэуэ ухъуныр, абы и адыгэбзэ зэхэпхыныр, абы и хъыбар зэхэпхыныр. Зэманкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, хэбгъэзыхьмэ, хэкум адыгэ щымыӏэжыххэуи я гугъэу ауэдэ гугъэ щаӏа зэмани щыӏауэ жаӏэж хамэ къэралхэм. Мыдей дэ ди хэкум исхэм хамэ къэралым адыгэ имысыжыххэ я гугъэу, хамэ къэрал исхэм хэкум адыгэ имысыжыххэ я гугъэу ауэдэ гуауэщхьэуэ щыӏа зэман жаӏэж. Апхуэдэ упщӏэхэм лъэпкъыр къыхэзышыжар шэч хэмылъу Къэбэрдей-Балъкъэр радиора япэу лъэпкъым зыпыщӏыныгъэ езытар. Абы къыщынэмыщӏа ди лъэпкъым тхыдэм ехьэлӏауэ, ди лъэпкъым тхакӏуэхэм я лэжьыгъэхэр, пасэрей зэманым къекӏуэкӏа сыт хуэдэ ӏуэхугъуэри ихъумэу, нэтыным и кӏыхьагъкӏэ утепсэлъыхьыну лэжьыгъэшхуэ илэжьа Къэбэрдей-Балъкъэр радиор. Ар псори зи фӏыщӏэр нэхъыбэм, мис мы нэхъыжьыӏуэ илъэс куэдкӏэ щылэжьа радиом и лэжьакӏуэхэращ. Иджырей зэманым ехьэлӏауэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ илэжь жыпӏэмэ, иджыпсту ди хэкум адыгэбзэкӏэ псалъэу радиуитӏ иӏэщ. Зыр республикэм и унафэм щӏэту, адрейр Урысей къэралыгъуэм и унафэм щӏэту. И нобэ адыгэбзэкӏэ хэкум имысу хамэ къэрал щыӏэ адыгэхэр радио едэӏуэну ӏэмал яӏэрэ жыпӏэмэ, ӏэмал яӏэщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, иджы радиор зэманым къигъэува технологиехэр къегъэсэбэпри интернетми щолажьэ, нэтынхэр интернетми къралъхьэри, интернетым дей нэтынхэми еплъыфынущ. Сэ радиом илъэс куэдкӏэ сыщылэжьа, куэдрэ сытепсэлъыхьыфынущ. Къыхэгъэщхьэхукӏауэ упщӏэ фиӏэмэ, къызжефӏэ, сэ фэ ффӏэгъэщӏэгъуэнынур сщӏэкъымэ. Уэлэхьи, псым хуэдэ уэжэхри, си упщӏам нэхъыбэм и жэуапыр епта хуэдэ, си къуэш. Беслъэн, нтӏэ, Къэбэрдей Республикэм мы адыгэбзэ нэтынхэр утыку ирелъхьэу мы радиор илъэс дапщэ лъандэрэ щыӏэрэ, си къуэш? Радиор лэжьэн щыщӏидзар уей ар гъэр пыухыкӏауэ сэ схужымыӏэну, ауэ илъэс тхущӏ-хыщӏым щӏигъуар ар, сэ зэрысщӏэмкӏэ. Радиор, псалъэм папщӏэ, дэ ди радиор Хэку зауэшхуэр къыщыхъеям щыгъуэ, апщыгъуэм лажьэт радиор. Хэку зауэшхуэр къыщыхъеям щыгъуэ, зауэр къызэрыхъеяр ди радиом жиӏауэ щыта. Зауэ зэманым и пэж лъандэрэ мэлажьэ. Абы и лэжьэкӏэм зэхъуэкӏыныгъэ зыбжанэ зэманым къыдекӏуу игъуэта, ауэ илъэс куэд хъуащ ар. Зауэм и пэж лъэхъэнэ лъандэрэ мэлажьэ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ уэ радиом сыт хуэдизкӏэ улэжьа, илъэс дапщэкӏэ улэжьа радиом? Сэ илъэсиблкӏэ сыщылэжьа радиом. Сэ ныбжькӏэ иджыри сыщӏалэщи, сэ си ныбжьым елъытауэ илъэсиблыр куэдщ радиом щылэжьэну. Илъэсиблкӏэ сыщылэжьа. Хъарзынэщ. Нтӏэ, мы Къэбэрдей радиом жэщи махуи адыгэбзэ псалъэу апхуэдэ хьэмэ сыхьэтитӏ, сыхьэтищ адыгэбзэ, сыхьэтитӏ, сыхьэтищ хуэдиз балъкъэрыбзэ, русыбзэ, адрей бзэхэм псалъэу апхуэдэ. Абы бзэр даурэ хъурэ радиом? Дэ ди радиор зэман бжыгъэ гуэр урысыбзэм хухэхауэ, зэман бжыгъэ гуэр адыгэбзэм хухэхауэ, зэман бжыгъэ гуэр балъкъэрыбзэм хухэхауэ щытщ. Псом нэхърэ нэхъыбэ зэман зыхухэхар адыгэбзэращ. Къыкӏэлъыкӏуэу урысыбзэмрэ балъкъэрыбзэмри зэман хухэхащ. Изыныкъуэхэм тӏэкӏу моу нэгъуэщӏыбзэхэр нэхъыбэрэ псалъэу къащыхъункӏэрэ хъун, ауэ ар аракъым зэрыщытыр, нэхъыбэрэ зэрыпсалъэр адыгэбзэщ. Радиом дихьэхыу, радиом едэӏуэну гукъыдэж зиӏэ цӏыху дэтхэнэми апхуэдэ ӏэмал ирегъуэт, зэманыр сыхьэт бжыгъэкӏэ куэдрэ мэпсалъэ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, ипэм мазитӏ мэхъу си гугъамкӏэ, мазитӏ хуэдиз ипэ Жэман Мадинэ сымэ зэгъусэу дызэпсэлъащ, дыуэршэращ телевизионым елъытауэ. Абы хуэдэ радиори сэркӏэ гъэщӏэгъуэну лъэшу зыгуэрщ. Телевизионым, телевидением гъуэгум уеплъыфӏым, унэм уеплъын хуейщ, тыкуэным уздэщысу уеплъын хуейщ, ауэ псалъэм папщӏэ радио дэнэми носыр. Абы щхьэкӏэ нэхъ къаруушхуэ иӏэщ сэркӏэ радиом. Абы хуэдэ псалъэм папщӏэ мо къуажэм уздэкӏуэм дей гъуэгум уедэӏуэну хуэдэ зыгуэрщ радиор. Абы щхьэкӏэ нэхъ нос радиор. Нтӏэ цӏыхухэр едаӏуэрэ, ди лъэпкъэгъухэр, Къэбэрдей исхэр едаӏуэрэ, ди радиор я еплъыкӏэр сыт хуэдэ радиом? Радиом едаӏуэ цӏыхум и бжыгъэр куэдщ, пщӏэрэ, ауэ абы къыхэгъэщын хуей радиом нэхъыбэм щӏалэгъуалэр зэредаӏуэр мис а уэ зэрыжыхуэпӏам хуэдэщ. Гъуэгу тету, машинэ едаӏуэу, машинэ ису, ӏуэху гуэр ящӏу дэкӏуэу. Ауэ нэхъыжьыӏуэхэр зи щӏалэгъуэм радиом нэхъ есауэ къэхъуахэр, ахэр ар ӏуэху щхьэхуэ ящӏу бгъэдэтӏысхьу радиом едэӏуэфынущ псалъэм папщӏэ. Шэч хэмылъу щӏалэгъуалэми апхуэдэу едаӏуэ яхэту къыщӏэкӏынщ, ауэ зэманым зэхъуэкӏыныгъэ гуэр гъащӏэм хелъхьэ, абы къыхэкӏкӏэ нэхъ дихьэхауэ щытхэр нэхъыжьыӏуэхэращ. Ар гурыӏуэгъуэщ, сэ жызмыӏэми къыхэзмыгъэщми. Нтӏэ, ди радиом, ди радио жызоӏэ, хэкури дыдейщ, сыт хуэдиз дэ Тыркум дыщыпсэуми, фэри Урысейм фыщыпсэуми, ди радио хуэдэ къысщохъур, абы щхьэкӏи ди радио жызоӏэ. Ди радиом дахуэдэ программхэр, нэтынхэр утыку иралъхьарэ. Псалъэм папщӏэ театр, уэрэд, макъамэ, уэрэдыжь, хъыбар, хъыбарыщӏэ, пасэрей я хъыбархэр, сабийхэм щхьэкӏэ таурыхъхэр. Дахуэдэрэ, дахуэдэ программхэр, нэтынхэр утыку иралъхьэхэрэ? Къэбэрдей-Балъкъэр радиор махуэ къэси мэлажьэ, абы нэтын егъэхьэзыр, абы хъыбарыщӏэхэри къат, макъамэхэри къат, а махуэм къэхъуа ӏуэхугъуэхэм ехьэлӏауэ нэтын ягъэхьэзыр, нэхъ лейуэ спортми топсэлъыхь, ауэ ар нобэ радиом щылажьэхэм ялэжь лэжьыгъэра, ауэ дыщэ пхъуантэ фӏащауэ пасэрейм ипэӏуэкӏэ лэжьа нэхъыжьыфӏхэм ялэжьа лэжьыгъэхэр. Ар театр гъэлъэгъуэныгъэ макъым трагъэтхауи щрет, хъыбар гъэщӏэгъуэн жаӏэжахэрауэ ирагъэтхахэри щрет, цӏыху цӏэрыӏуэ я гупсысэ гъэщӏэгъуэнхэр. Мис ауэдэу зэхуэхьэсауэ нэтын куэд дыщэ пхъуантэ фӏащауэ щыӏэщи, нэхъ лъапӏэ дыдэу радиом и лэжьыгъэм хэлъыр мис а дыщэ пхъуантэра нобэр къыздэсым. Абы мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхугъуэщ. Зыгуэрым и жыӏауэ уздэкӏуэнур пщӏэн щхьэкӏэ укъызыхэкӏар пщӏэжын хуейщ, жери псалъэжь щыӏэщ. Абы ещхьу укъызыхэкӏар пщымыгъупщэн папщӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэу радиом и лэжьыгъэр и уасэр нэхъ лъапӏэ зыщӏыр мис а дыщэ пхъуантэкӏэ зэджэ архивра. Гурыӏуэгъуэщ. Архив жыпӏащ, мы радиор тӏэкӏу ипэ мыс жыпӏат, интернетым итщ, интернет сайтым итщ жыпӏащ. Апхуэдэу мы радиом щекӏуэкӏ нэтынхэр, программхэр архивым халъхьэу апхуэдэ зы архив яӏэра? Радиом радиоитӏ диӏэщ иджысту ди республикэм, адыгэбзэкӏэ псалъэуи радиоитӏым язым и лэжьыгъэр псори интернетым илъщ. И лэжьыгъэр интернетым къралъхьэ, я нэтынхэр къралъхьэри, псалъэм папщӏэ, тыншу махуэ къэс хъыбарыщӏэхэм уедэӏуэфынущ. Хэкум къыщекӏуэкӏ хъыбарыщӏэхэм махуэ къэс уедэӏуэфынущ. Абы къыщынэмыщӏа нэтын гъэщӏэгъуэн куэдми уедэӏуэфынущ. Интернетым сэ жысӏэкъымэ псори дыдэ илъу, ауэ гъэщӏэгъуэн куэд зэрилъым шэч хэлъкъым. Радиом и центрыр дендейрат? Къалэ, Налшык къалэра и центрыр? Нтӏэ, Налшыч къалэ и курыкупсэм щытщ радиор. И курыкупсэм щытщ. Уэрамкӏэ дендейрат ар, дапщэрэ сыблэкӏа, сыкӏуащ, нэтынхэми дыхэтащ, ауэ уэрамым и цӏэр сытыт ар жыпӏэмэ? Уэрам Ленин и цӏэр зезыхьэ уэрамымрэ Нэгумэ и цӏэр зезыхьэ уэрамымрэ и зэблэкӏыпӏэм дей щытщ. Псоми нэхъ хэкур зыцӏыхум нэхъ яцӏыхункӏэ хъун хьэщӏапӏэ щыӏахэм хьэщӏэщ Россия, Урысейкӏэ зеджэ хьэщӏэщым и щӏыбагъымкӏэ укъыщыдыхьэкӏэ щытщ Къэбэрдей-Балъкъэр радиор. Гурыӏуэгъуэщ. Ет къыщӏэкӏынщ ипэм Хьэнту Хьэмту Къадир. Хьэнту Къадир нытӏэ емыкӏу ирэмыхъу Тхьэразы пхухъу. Абы и нэтым дыхэтат Кӏэдыкӏуей Эрханрэ зэгъусэу хэкум дыщыӏам и усэ тхылъым теухуауэ дыхэтат апхуэдэ. Хьэмту Къадир и цӏэ къыщипӏуакӏэ, Хьэмту Къадири пщӏэшхуэ къэзылэжьауэ, нэхъыжьыфӏ илъэс куэд щӏауэ радиом щылажьэхэм ящыщщ. Сэ уэ зи цӏэ къипӏуар къисӏуэжауэра мыхъуам, псори къезбжэкӏын щӏэздзэмэ, зыгуэри къэнэнкӏэрэ хъун, зыгуэрми гукъанэ ищӏынкӏэ хъун, ауэ зи лэжьыгъэкӏэ пщӏэшхуэ къалэжьауэ, лэжьыгъэшхуэ а радиом лэжьыгъэр ефӏэкӏуэн папщӏэ пкъралъхьауэ нэхъыжьыфӏ куэд нобэр къыздэсым щолажьэ. Гурыӏуэгъуэщ. Тӏэкӏу ипэ уэри жыпӏащ ипэм ныджы тыркубзэкӏэ жызэну схъунуӏым, адыгэбзэкӏэ жезыфынуӏым. Ныджы си гугъэмкӏэ радиор FM каналымкӏэ утыку итщ, ара FM жаӏэм хуэдэ. Иджы а технологиещӏэхэр гъащӏэм къызэрыхыхьэрэ радиор FM каналым кӏуэри, FM каналым ар нэхъ къабзэу лажьэу щытщ, ауэ абы щӏыпӏэ куэд къызэщӏиубыдэкъымэ япэрейм ещхьу. Ди республикэм нэхъ къабзэу едэӏуэн папщӏэ FM кӏуэжа, ауэ нэгъуэщӏ къабзагъэ толъкъунхэм, нэгъуэщӏ частотахэм щытетам щыгъуэ пасэрей зэманым ар хамэ къэралым нэс ӏэбэу ауэдэу лажьэу щыта. Ныджы, Беслан, апхуэдэ пасэрей жыпӏэну сэркӏэ мыст мохъу. Сэ сыщыцӏыкӏум си адэ сымэ радиор си гугъэмкӏэ бэрэжьей пщыхьэщхьэмрэ мэрэм пщыхьэщхьэм сыхьэт пщыхьэщхьэ сыхьэт хы хуэдэ, блы хуэдэ программэр къедзэти занщӏэу адыгэбзэкӏэ нэтынхэр программ къеублащ жаӏэу едаӏуэхэт. Си гугъэмкӏэ апхуэдэ куэд щӏакъым ныджы. Мы FM радиор технологие ӏуэхумкӏэ мо минитӏ илъэсхэм, минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ илъэсхэм утыку ихьауэ аращ. А илъэсхэм ипэ, апхуэдэ илъэсхэм, минитӏ илъэсым ипэ Едаӏуэт, сэ слъэгъуащ, радиом сэри седэӏуащ. Абы щыгъуэ сысабийт, мы ар сыт едаӏуэрэ, мы едаӏуэр сыт, мыр сыт жиӏэу и мыхьэнэр сэ сызгурыӏуэтэкъым. Ауэ абы егъащӏэкӏэ умыкӏуа, умылъэгъуа, уи щӏыхьэпэм ит хэкум къикӏыу, накӏуэу макъыр зыхэпхынум и мыхьэнэр мыхьэнэшхуэт сэркӏэ. Аращ. Нтӏэ, Къэбэрдей радиор къыбо Къэбэрдейм псоми къишэрэ, хьэмэ нэхъ спутник хуэдэхэм сэбэп хъурэ мо адрей республикэхэми нэсыфрэ? Радиор зэрылажьэм тепсэлъыхьын ипэкӏэ къызэщӏиубыдэ щӏыпӏэм темыпсэлъыхьу абы хэкум щыӏэ дэтхэнэми ещӏэ, щымыӏахэми ящӏэу щӏэкӏынщ. Къуакӏэбгыкӏэщ дэ ди республикэр. Аращи, тӏэкӏуи моуэ нэхъ жыжьэ щытхэм, нэхъ къуэ зэвхэм дэсхэм, сытхэм, щӏыпӏэ куэд къыздимыубыд гуэри иӏэу щӏэкӏынщ, ауэ къапщтэм ди республикэм и гъунэхэм тӏэкӏу зы ӏыхьэ гуэрхэри иӏэщ радиом лэжьыгъэр тэмэму нэмысу, ауэ и нэхъыбэр йоплъ, йодаӏуэ. Аращ, аращ. Тӏэкӏу ипэ жесӏам хуэдэ. Машинэм уису, жыпӏэ укӏуэм дей ӏупхынурэ уедэӏуэнущ. Цӏыхум езби и бзэмкӏэ макъамэ едэӏуэну, хъыбар едэӏуэну, сэ дэнэ сщӏэн, адрей нэтынхэр едэӏуэну. Уэлэхьи, дахэ дыдэм сэркӏэ. Тхьэм жиӏэм дэри диӏэнщ апхуэдэ зыгуэрхэр, телевизиони, радиои диӏэн хъуащ. Мо упщӏэхэри соплъри, мы Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и радиом елъытауэ мы радиор къэралым ей, хьэмэ Мэзкуу епхауэ зыгуэр мыр? Ари сыноупщӏынт. Радиоитӏ мэхъури, зыр къэралым езы республикэм ейщ, адрейр къэралым ейщ. Зыр и лэжьыгъэр зэхьэлӏар нэхъ лейуэ ара республикэра, адрейр Мэзкуу къэпсалъэ радиом къикӏыу къэпсалъэм зы зэман ӏыхьэ гуэр къыщещтэри, адыгэбзэкӏэ, балъкъэрыбзэкӏэ, урысыбзэкӏэ къыщопсалъэ. Тӏум хуэдэуи щыӏэщ кӏэщӏу зынщи. Гурыӏуэгъуэщ. А радио, а тӏу радиоми и центрыр а жыпӏа уэрамым дэт центрыра? Хьэмэ зыр Ауэду щыта, тӏури абдеуэ щытати, тӏури абдеуэ щытати, зы радиом тӏэкӏу ипщэкӏэ Лениным и уэрамыр щӏидзэмкӏэ ӏэпхъуэжа, ауэ тӏури зы унэм щӏэту щыта. Мыстым дей сыкӏуащ, мы Россия зы жиӏэу мыст тету апхуэдэ унэм. Абыкӏэ ӏэпхъуэжа. Абыкӏэ дыкӏуам, ауэ адрей Ленин уэрамым гъунэгъу мыстым дыкӏуат апхуэдэ. Нтӏэ, мы радио ӏуэхум елъытауэ зыгуэрхэр хэлъхьэну ухуеймэ, ари жыпӏэмэ си гуапэщ, иужькӏэ адрей упщӏэхэм дыкъеублэн си къуэш. Уей, радиом теухуауэ дызытепсэлъыхьыну жытӏынухэр жытӏауэ къызолъытэ, адэкӏэ дыкӏуэтэн. Мы нэтыным еплъам хуэзауэ сэри зыгуэр жезын сыхуейщ. Ниги адыгэбзэкӏэ ятххэр мы мессенджерым, ауэ ди программэр инджылызхэм ящӏауэ зы программщи, адыгэбзэ иныкъуэр къещтэ, иныкъуэр егъэлъагъуэм. Абы щхьэкӏэ зыгуэркӏэ сыблэкӏмэ фи упщӏэхэр фыкъытхуэгъэгъу жызоӏэ. Зэ ютубымкӏэ соплъ, зэ программ и сайтымкӏэ соплъ. Беслъэн, мыри жезынси си къуэш, ниги нэтынхэм елъфам ипэм жаӏащ. Уэ цӏыху къэкӏуауэ ууэршэра уэ? Езыр мыбдей уэршэрым дей уэ уи щхьэр мобыкӏэ, зэ аткӏэ моплъэ, зэ мобыкӏэ моплъэ, ауэ дахэ-дахэ ууэршэрым, емыкӏу мохъу жаӏэри. Къысхуогъэгъу жызоӏэ, си къуэш. Ныги зэ телефоным сот, ныги телефонымкӏэ сызопсалъэ. Мыбыкӏэ компьютер щытщ, программи яужь ситщи, абы щхьэкӏэ къысхуогъэгъу, къытхуогъэгъу си лъэпкъэгъухэр жызоӏэ. Зы нэтын видео кӏэщӏ цӏыкӏу деплъынщи, абы елъытауэ иджыри дыуэршэрынущ. Ди нэтыным мыпхуэдэ кӏэщӏ-кӏэщӏу видеохэри утыку итхьэнущи, феблагъэ, деплъынщ. Мывэ быркъуэшыркъуэ мывэ къалэм хыумылъхьэ, псалъэр мышэрыуэмэ утыку иумыхьэ. Хьэщӏапӏэ укӏуауэ къыдамышыжмэ тумыгъэзэж, уи щыкъум яхьэ къомбэныжьым пщӏэ щимыӏэж. Уи фызыр пфӏикӏыжмэ зы хьэдагъэщ, пхуимыгъэкӏыжым хьэдагъитӏщ. Напэншэри мэхъу плъыжь, хущӏэпхулыкӏмэ, хьэмцӏыракӏэри дахэщ фӏыуэ плъагъум тетмэ. Лъагъуныгъэншэр щӏыфэ диящ, цӏыху гушыӏэншэр сын иуэжащ. Тотынафэр и узыншагъэм щӏоф, аркъафэр и акъылым хоф. Апхуэдэрэ минищ тхати. Ныги кӏэщӏу ахърэт дахэ ирехъу, ахърэт нэху ирехъу. Джэдгъаф Хъусен, Хъусен и пэм трихауэ зы адыгэбзэ псалъэжьхэм теухуауэ зы нэтын цӏыкӏум и щапхъэу езгъэлъэгъуащ. Ахърэт дахэ ирехъу, уи адэшхуэ цӏыхухэм, адэшхуэ цӏыхухэмкӏэ, ара, Беслъэн? Нтӏэ, дунейм ехыжа си адэшхуэ Джэдгъаф Хъусен зэчий ӏуэхугъуэ куэдым хуиӏэу щыта. Псалъэм папщӏэ, иджыстум къэбгъэлъэгъуа ӏуэхугъуэр ар адыгэ псалъэжьхэр, адыгэ лъэпкъым ихъума ӏущагъэр адыгэбзэ екӏукӏэ бгъэбзэрабзэу утыку къызэриплъхьэну ӏэмалхэм фӏыуэ щыгъуазэу щыта. Усэ итхыу, тхыгъэ уэрэдхэр иусу, ди лъэпкъым къыдекӏуэкӏа удз хущхъуэкӏэм и щэхухэм щыгъуазэу, макъамэ ӏэмэпсымэу щыӏэу хъуар игъэбзэрабзэу, куэдыӏуэрэ мис сэ си адэшхуэ сытепсэлъыхьмэ, куэд къызэщӏэзыубыдэу сыт иӏысми зэчий хуиӏауэ ауэдэ цӏыхуу жыпӏэ хъунущ си адэшхуэр зэрыщытари. Ара зыгуэркӏэ теплъэкӏэ сэри срещхьу жаӏэ. Сэ сыздихьэха, сызыпэрыт ӏуэхугъуэ псоми шэч хэмылъу къегъэжьапӏэ нэхъыщхьэ хуэхъуар дунейм ехыжа си адэшхуэра. Ахърэт дахэ ирехъу, си къуэш. Сэркӏэ уи насыпщ, си къуэш. Уи насыпыфӏыгъэри апхуэдэ ныги ди гъащӏэм елъытауэ дыгупсысмэ, нтӏэ, зы сабийм еплъыр япэкӏэ и анэращ, ауэ игъасэр и адэшхуэращ, адэм нэхърэ и адэшхуэращ, гъунэгъу благъэхэращ, гъунэгъу щысхэращ, гъунэгъу щысхэращи, адэшхуэм мыхьэнэшхуэ иӏэ сэркӏэ. Сэ си щхьэкӏэ согупсысри, ныджырей зэманым си гупсысэхэм нэхъыбэр къритари си адэшхуэт. Ахърэт дахэ ирехъу, сымаджэу куэдрэ хэлъащ си адэшхуэр. Сымаджэу хэлъащ, къэмытэджу, мо илъэсипщӏ хуэдизкӏэ хэлъащ, иужькӏэ и нэхэр имылъагъужыфу апхуэдэ илъэситху хуэдиз апхуэдэ хэлъати, сэ абы щыгъуэ сыпсэлъэфтэ, сыт щыгъуи жызоӏэ, Беслъэн, согъэкӏыхь, ауэ къысхуогъэгъу. Зы тхьэмахуэм сыкӏуати, апхуэдэ тӏэкӏу сыуэршэрын апхуэдэ сыдэщысым дей, махуитӏкӏэ яужь итат си адэшхуэр. Етӏэныгъэ пӏалъэм хейкӏэ уныгъасэ жриӏауэ. Сэ жезыфатэм, етӏуанэрей махуэм тӏэкӏу хъуанэ, мыбдеж жесӏэным, ауэ тӏэкӏу хъуанэу, ӏуэкӏ мыдэ уэ цӏыху ухъуным, жиӏэу зыгуэрхэри хэлъхьэу тӏэкӏу къэгубжьат. Аращи, ах мыгъуэ жызоӏэ, ныги сиӏатэмэ, дадэ жызоӏэф, мис мыпхуэдэ сыпсэлъэф сыхъуащ, жысӏа сэрэт, жызоӏэ сэр-сэру. Абы нэхъей ди нэхъыжьыфӏхэращ сабийхэм нэхъ щапхъэ хъури. Абы щхьэкӏэ сэркӏэ насып уиӏэ, си къуэш, апхуэдэ едэшхуэр уриӏэу, абы и жьауэм хэту, жьауэм уиту ущыпсэуар, уи сабиигъуэр блэкӏар сэркӏэ мыхьэнэшхуэщ, уи насыпыфӏыгъуэщ, си къуэш. Тхьэм уигъэпсэу. Адыгэ псалъэ газетми нэгъуэщӏ сайтхэми седжат. Тхылъхэм тхылъ хуэдэ зыгуэрхэр ит. Псалъэм папщӏэ, мы адыгэ псалъэжьхэм елъытауэ лэжьауэ тӏэкӏу ипэ нэтыным жеӏэ. Мыхэр тхылъ хуэдэ къыдэкӏауэ щыӏэ иджы. Нтӏэ, адыгэ псалъэжьхэр псалъэм папщӏэ, дадэ мыгъуэ дунейм щытетым къыдигъэкӏауэ щыта зы тхылъ бжыгъэ гуэр. Езыр дунейм ехыжа нэужьи зы тхылъ бжыгъэ гуэр къыдэдгъэкӏыжри, зыгуэрхэр тща, ну, дугуэша къапщтэм, благъэ, ӏыхьлы, дадэм. Тхылъ лэжьыгъэ куэд ищӏат дадэ кӏэщӏу жысӏэнщи, си адэшхуэм. Тхыгъэ куэди къигъэна, иджыри къыдигъэкӏа, иджыри схузэфӏэкӏмэ, иджыри щӏэрыщӏэу зыгуэрхэри къыдэзгъэкӏыжын си мурадщ. Тхьэм жиӏэм, Тхьэм жиӏэм. Мыстыр, тӏэкӏу ипэ мыс жыпӏащ, Беслъэн. Мыбы елъытауэ иужькӏэ дызэпсэлъэнщ. Мы удз хуэдэ хущхъуэ ящӏу апхуэдэхэм яужь итат жыпӏащ. Мыпхуэдэхэр тхауэ къигъэна? Хьэмэ мыбы елъытауэ зы лэжьыгъэ хуэдэ щыӏэ? Цӏыхухэр Тхауи къигъэнащ. Тхауи къигъэнащ, нэтын ищӏауи къигъэнащ. Къигъэнар куэд мэхъу. Апхуэдэ видео нэтын иӏэмэ, абы деплъыфмэ иужькӏэ си гуапэ хъунущ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сэ хэкумкӏэ сыкӏуэ хэкум сыкӏуэну мыстхэм махуэм къызжаӏэхэр. Псалъэм папщӏэ, фошыгъум елъытауэ, адрей сымаджэщхэм елъытауэ, сымаджагъэхэм елъытауэ, удз хуэдэ, удз хущхъуэ хуэдэ зыгуэр ящӏу пӏэрэ? Хэкум нэхъ мыпхуэдэхэмкӏэ ӏэзэхэси, хъыбар уиӏэ пӏэрэ? Апхуэдэ зыгуэр яӏэмэ къапхьыфыну пӏэрэ? Иужькӏэ мыпхуэдэ мыпхуэдэ къуажэм мыпхуэдэ мыпхуэдэ удз яӏэу зэхэтхащи, мыр фошыгъум къыпщхьэпэри къапхьыфын хуэдэ. Зыкъом жаӏэ. Абы щхьэкӏэ мыр тӏэкӏу тыркубзэкӏэ merak жызэну хъунум иджы. Тӏэкӏу сэри сылэжьэну сыхуейуэ зыгуэр сымыр. Тхьэм жиӏэм мыпхуэдэ зы нэтын сщӏын сызоӏэри, мыпхуэдэ ӏуэхухэмкӏэ ӏэзэ уцӏыхумэ, иужькӏэ тхылъхэр нэтынхэм деплъыфмэ си гуапэ, си къуэш. А ӏуэхум щхьэхуэу дытепсэлъыхьын Тхьэм жиӏэм иужькӏэ. Аращ. Ар кӏыхьу жыӏэн ӏуэхугъуэу щытщ, ар абдей кӏэщӏу тепсэлъыхьынукъым. Мы адыгэ псалъэжьхэм елъытауэ мо щапхъэ цӏыкӏу утыку итлъхьэн сызоӏэ иджы. Мы псалъэжьхэм теухуауэ сэ къезгъэжьэнщи, дунейм ехыжа си адэшхуэм псалъэжь куэд лъэпкъым и ӏущагъэм щыщ ихъумауэ, ар итхыжауэ щыта. Арати, нобэрей зэманым, нобэрей гъащӏэм ехьэлӏауэ сэ сегупсысри, цӏыхур тхылъ зэреджэр, тхыгъэхэр къызэрагъэсэбэпыр тӏэкӏу нэхъ мащӏэ зэрыхъуам къыхэкӏкӏэ, цӏыхухэм щӏэныгъэ зрагъэгъуэтыну зэрыхущӏэмыкъуу, ну, мащӏэ хъуа зэрыхущӏэкъур. Абы къыхэкӏкӏэ сэ сегупсыса цӏыхум зэманыр нэхъыбэ щагъэкӏуэдыр интернетра, Инстаграм ирехъу, Фейсбук ирехъу, арати, сэ си Инстаграм напэкӏуэцӏым а видеохэм къеджар сэра, сыкъеджэрэ видео теплъэгъуэ кӏэщӏ цӏыкӏухэр згъэхьэзырурэ интернетым си напэкӏуэцӏым къислъхьурэ щӏэздза. Къислъхьурэ щӏэздзэри егъэлеяуэ цӏыхум яфӏэгъэщӏэгъуэн щыхъуу, цӏыху бжыгъэ куэд еплъу, си напэми зыкъыкӏэщӏэзытхэ цӏыху бжыгъэри хигъахъуэу щӏидза абы. Сэ си гуапэ хъуа ар цӏыхур зэрыдихьэхыр, абы зэреплъыр. Абы къыхэкӏкӏэ а лэжьыгъэр къыпысщурэ нэхъ псалъэжь гъэщӏэгъуэнхэр, цӏыхум нэхъ къагурыӏуэнухэр апхуэдэурэ интернет ӏэмалкӏэ утыку къисхьурэ щӏэздза. Гъэщӏэгъуэнракъэ изыныкъуэ псалъэжьхэр си адэшхуэм итхыжахэм щыщу. Цӏыхум къызэрамыгъэсэбэпыр зыхэсхт. Псалъэжьыр щыӏэт, ауэ зыми жиӏэу зыхэсхтэкъымэ, зыми къапсэлъу зыхэсхтэкъымэ. Арати, интернетым ислъхьэн щӏэздзэри, хэкум щыщ куэдым а псалъэжьыр ялъагъу, а псалъэжьыр иужькӏэ а къамыгъэсэбэпыж псалъэжьхэр нэгъуэщӏ зыгуэрхэм жаӏэу, нэгъуэщӏ зы тхыгъэ гуэрхэм къыхалъхьэу, апхуэдэу гу лъыста. Лъэпкъым хуэлэжьэн хуей псалъэжьхэм а нэтын кӏэщӏ цӏыкӏухэм я фӏыщӏэкӏэ лъэпкъым хуэлэжьэн щӏидзэжа а псалъэжьыр. Жыӏэ, жыӏэ. А, мыдей си макъыр, мис, сэ нтӏэ ӏэмал зэмыщхь куэд къэзгъэсэбэпыну сеплъа. Сэ езым сыкъеджурэ нэтын згъэхьэзырым нэмыщӏ, мис мыри, мы видеори шэч хэмылъу си Инстаграм напэкӏуэцӏым къипхауращ. Зы видео нэтыным къриубыдэу псалъэжь зыбгъупщӏ щиплъхьэм де, а псалъэжь зыбгъупщӏри цӏыхум ягу къинэкъымэ. Зытӏущ ягу къинэнкӏэ хъун, зытӏущ лъэпкъым хуэлэжьэнкӏэ хъун. Абы нэхърэ моу нэхъ цӏыхум гъэщӏэгъуэн ящыхъуну а псалъэжьыр езым хэлъ гупсысэр зыхащӏэн папщӏэ. Зы нэтыным зы псалъэжь закъуэ фӏэкӏа къизмылъхьу интернетым къислъхьэмэ дауэ хъун жысӏэри сегупсысри, мис мыбы тӏэкӏуи гъэщӏэгъуэныгъэ хэлъращи, псалъэжьыр езыр ну, ӏэнэм жьыгъейр мыджалэу тебгъэувэну гугъущ. Псалъэжьым псэущӏэ мыщӏэ ущиекӏэ ӏэзэщ жыхуиӏэ псалъэжьыр. Ар псори ӏэнэм зы жьыгъей джалэмэ, псори псалъэжьыр къызэтеджэлэну ауэдэт. Аращи, мис ауэдэу псалъэжьыр интернетым къислъхьауэрат. Мыр жьыгъейр зэрыщытыр, зэрыщӏэмыджалэр, ар фӏэгъэщӏэгъуэн хуэдэурэ цӏыхур еплъынурэ, икӏэм-икӏэжым псалъэжьыр и гум къинэну. Ар и гум къина нэужь, езым и гъащӏэми зыгуэркӏэ хуэщхьэпэнущ. Мис мы видеом езы псалъэжьым мис хамэ къэрал щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм ди хэкум ис изыныкъуэхэми тэмэму къагурымыӏуэнкӏэрэ хъунщ. Псэукӏэ мыщӏэ ущиекӏэ ӏэзэщыр гъащӏэм зэрыщытращи, гъащӏэм и щэхухэм щымыгъуазэ, щапхъэу бгъэув мыхъуну цӏыху куэдым я бзэр дахэу, езыхэм щӏэныгъэ куу яӏэу къащыхъужу апхуэдэ цӏыху куэд урохьэлӏэ. Абы къыхэкӏкӏэ абы уагъэгъуэщэнкӏэрэ хъун. Псэукӏэ мыщӏэ ущиекӏэ ӏэзэщ. Ар псалъэжьыр зэхьэлӏаращи, щӏэныгъэ зиӏэ цӏыху куэдым я щӏэныгъэр къуатыну ухамыгъэзыхьынкӏэ хъун. Щӏэныгъэкӏэ ухэзыгъэзыхьхэм щӏэныгъэ якъуэмылъуи къыщӏэкӏынкӏэрэ хъунт. Ара а псалъэжьым и купщӏэр. Мис де мыр ара зыгуэрым гъэщӏэгъуэн ящыхъумэ, ауэдэ мыпхуэдэ ӏэмалкӏэ псалъэжьыр ягу къинэмэ, жысӏэри мы видео кӏэщӏ цӏыкӏури Инстаграмым къислъхьауэрат. Уэлэхьи, мы псалъэжьыр ди иджырей махуэм хуабжьу зытохуэм ди Тыркумкӏэ, си къуэш. Сэри сыноупщӏат. Си макъыр къокӏуэ, ара, Беслъэн? Нтӏэ, нтӏэ. Си телефоныр гъуэнкӏыфӏащ, абы яужь ситщ тӏэкӏу. Иджырей дит зэманым тӏэкӏу зытохуэри, хуабжьу псалъэжь хьэлъэщ, дахэщ, пэжщ. Си макъыр къокӏуэ, ара, си къуэш? Нтӏэ, нтӏэ, тэмэмщ псори. Тэмэм, къысхуогъэгъу, телефоныр къеуати абы щхьэкӏэ. Нтӏэ, мыр, Беслъэн, занщӏэу пщӏауэ зыгуэр, хьэмэ апхуэдиз ахъшэр апхуэдэ тебгъуэну сыт хуэдизкӏэ яужь уита? Мыр сыхьэтрэ ныкъуэкӏэрэ сщӏам уей, пэжыр ухуейм. Мы видеом нэхъ псынщӏэу къигъэлъэгъуэжурэ, ауэ жэщу сытӏысри сыхьэтрэ ныкъуэкӏэрэ згъэува зыгуэр пфӏэджалэмэ, зы джалэмэ е зы жьыгъей цӏыкӏу къижыхьын щӏидзэмэ, псори зэтекъутэжынут. Ар тыншу къыщӏэкӏынкъым ар. Ауэ цӏыхум мис ауэдэ зы щапхъэ гуэркӏэ, апхуэдэ зы гъэщӏэгъуэн гуэркӏэ щӏэныгъэ бгъэдумылъхьэмэ нобэрей зэманым яфӏэгъэщӏэгъуэнын хъуну щӏэныгъэ къащтэну щыткъым. Аращи, езы псалъэжьым хущӏэкъуу ар къэзылъыхъуэм армырами къигъуэтынут, ауэ ар къэзылъымыхъуэхэм мис мыуэдэ ӏэмал гуэрхэр къэзгъэсэбэпурэ я дей си гупсысэ зэрынэзгъэсын иужь ситщ. Гурыӏуэгъуэщ, уэри зэрыжыпӏащи, кӏэщӏ хъумэ цӏыхухэм нэхъ и гум къонэ, си къуэш. Пэжщ. Ара. Апхуэдэ мы нэтым еплъхэр мыпхуэдэ лэжьыгъэхэр едаӏуэн еплъыну хуейхэмэ, Беслъэн и Инстаграм ирехъу, Фейсбук ирехъу, апхуэдэ сайтхэм итщ мыпхуэдэ кӏэщӏ-кӏэщӏу видеохэр. И макъри дахэщ радиом зылажьэм щхьэкӏэ, и макъри дахэщи, иджыри дахэу йоджэ. Сигу ирихьу содаӏуэ сэ Беслъэн. Беслъэн, нтӏэ, зи Тыркум къэкӏуа Иордан ирехъу, Сирие ирехъу, Турция ирехъу, Тыркум ирехъу, мы хэхэсу щыпсэу адыгэхэм елъытауэ зикӏ укъэкӏуа, улъэгъуа, узэрыцӏыхуа укъакӏуэу? Сэ Тыркум сыщыӏа, Стамбул дылъатэри, Стамбул сикӏри, Къайсэр къалэ сыщыӏа. Абы сэ си ныбжьэгъу Хьэгъэудж джэгуакӏуэ гупым ди гъусэу абы концерт щедгъэкӏуэкӏауэ щытащ. Тӏэкӏуи зыщыдгъэпсэхуащ, тӏэкӏуи зыщыдплъыхьащ. Абы Къайсэр и хасэ дызыгъэхьэщӏам фӏыкӏэ сигу къинэжа, пщӏэшхуэ къытхуащӏа, дагъэлъэпӏа, сымыукӏытэжу жысӏэнщи, егъэлеиныгъэ хэлъу ди гуапэ хъуауэ щыта апхуэдэу. Куэд пхужыӏэжыну абы. Сэ хэкум къикӏа цӏыхум Тыркум щыӏэ и лъэпкъэгъухэр къилъэгъуа нэужь, абы хуиӏэ еплъыкӏэр, абы хуиӏэ гупсысэкӏэр, ауэ фэ нэхъ ффӏэгъэщӏэгъуэным елъытауэ упщӏэ фиӏэмэ жэуап фэстыну. Мы диаспорэм хэхэсу щыпсэу адыгэхэм елъытауэ упщӏэ сиӏэнущ, амэ, ауэ Къайсэр жыпӏаси, мо аргуэру зы нэтын цӏыкӏу, кӏэщӏ цӏыкӏу утыку исхьэн жызоӏэ. Дыщэ тэмателъи гущэмари уэ уи лажьэ, лагъэм зэлъикуд гущиари уэ уи лажьэ, Сэлдату си ягъагырай сэрмыгъуэ, тыдэ къисхыжыни гущиджы. Ай, мыгъуэ чатэ гущэрари уэ уи лажьэ, куэпкъым гусэубыт гущиари уэ уи лажьэ, Советы хабзэм ай сэрмыгъуэ, хым сыкъридзыгъэ гущисэ. Беслъэн, мыбдей сэ тесха, сэ утыку исхьа видеом къэбдыгъуауэ ара си гугъэмкӏэ. Нтӏэ, къэздыгъуа щхьэ уэ къыхэзгъэщат абы уэ удей къызэрыздыгъуар а видеор. Аращ, ар концертым щыщ пычыгъуэхэмкӏэ зыхэлъхьа видеоращ ар. Апщыгъуэм цӏыхуми уэрэдыжь дэ абы къэтхьахэр яфӏэгъэщӏэгъуэни хъуат. Ди гуапэ хъуауэ апхуэдэ ӏуэхугъуэу щытт. Мис мы сурэт къиплъхьэхэри. Мис мыдэ къызбгъэдэт щӏалэгъуалэр сурэтхэм и нэхъыбэм Нарт Хэкукӏэ зэджэ щӏалэгъуалэ хасэм щыщхэра. Мис мыдэ уэрэ сэрэ дызэгъусэщ. Зи гугъу тщӏы Нарт Хэку щӏалэгъуалэ хасэм хэта ныбжьэгъу куэд дызыхуэхъуауэ абыхэм я фӏыщӏэкӏэ ӏуэхугъуэ куэд зыхэдублауэ щыта лъэпкъым хуэщхьэпэну. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, Къайсэр къалэм укъэкӏуат. Нтӏэ. Сэ слъэгъуамкӏэ хуабжьу зэныбжьэгъу ухъуауэ, уэушэру апхуэдэ хуабжьу мысту ухэтащ, ныбжьэгъу ухъуащ апхуэдэ жезын сэ слъэгъуамкӏэ. Нтӏэ, нтӏэ. Уей, фӏыкӏэ куэд сигу къина. Гъэщӏэгъуэн, фэ фызэсэжа куэдыр сэркӏэ гъэщӏэгъуэн дыдэ щыхъуа абы. Ниги соплъри дэнде исхьами сыгъуэтыфӏым, download сщӏат ауэ. Кет джэгум ухэтат сыгъуэмкӏэ, Къайсэр къалэ. Дэнэ жыпӏа сыздыхэтар? Кет джэгу, Узуняйлэ щекӏуэкӏа зы хьэгъуэлӏыгъуэм джэгум ухэтауэ кетым. Абы зы видео джэгу сыхэтащ, нтӏэ, сыхэтащ. Джэгу сыхэтащ. Хэт тхьэ я джэгуу пӏэрэт ар, я унэцӏэ сщыгъупщэжын, ауэ ари егъэлеяуэ гъэщӏэгъуэн сщыхъуа ӏуэхугъуэу щытщ ар. Джэгу сызыщыӏар. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, хэкум дыдэкӏэ зэрыщекӏуэкӏымрэ абыкӏэ джэгу щекӏуэкӏыу зэрыщыслъэгъуамрэ ӏуэхугъуэ куэдкӏэ зыщхьэщокӏ ар. Щапхъэ къызыхэпх хъун ӏуэхугъуэ куэдым гу лъыста. Сигу ирихьа къапщтэмэ ар. Нтӏэ, диаспорэм зэс апхуэдэ сыкӏуауэ слъэгъуари жыпӏащ, ауэ мы тхылъхэм уеджам хуэдиз, иужькӏэ видеохэм, хъыбархэм, нэтынхэм уеплъа хуэдизкӏэ, иужькӏэ а ущынэкӏуам плъэгъуам хуэдизкӏэ, мы хэхэсу щыпсэу адыгэхэм елъытауэ уи гупсысэр сыт, си къуэш? Дауэрэ уеплърэ хэхэс щыпсэу адыгэхэм? А упщӏэм жэуап естын ипэ иту сэ зыну сыхуейращи, а хамэ къэрал щыпсэу лъэпкъэгъум и гупсысэкӏэри, дуней еплъыкӏэри, и ӏуэху зыӏутри, уэ езыр хамэ къэрал хьэщӏапӏэ укӏуэу къэкӏуэжакӏэ къыбгурыӏуэнукъым ар. Ар нэхъыщхьэр ара. Зыгуэр гу лъыста щхьэкӏэ, сэ схужыӏэнукъым хамэ къэрал щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм я псэукӏэ къызгурыӏуауэ. Ар сэ къызгурыӏуакъым. Хамэ къэрал къикӏыу сыдей си унэ къакӏуэу, адыгэ хьэщӏапӏэ къакӏуэрэ Сыдей зы махуэ бжыгъэ гуэркӏэ, тхьэмахуэ бжыгъэ гуэркӏэ щыпсэукӏи, абыи упщӏэ куэд къыхуэнэнущ, абыи къыгурымыӏуэнур куэдщ. Ар япэрауэ, ауэ сэ а сыздэщыӏам къыхэсхаращи, сэркӏэ гуапэр ди лъэпкъэгъу куэд адыгэным хущӏэкъуу, адыгэным иӏэ ӏэмал къалъыхъуу, яхузэфӏэкӏ ящӏу зэрыщыӏэр гу лъыста. Ар сэркӏэ лъапӏэщ, ар сэр гушхуэныгъэ къызэзыт ӏуэхущ. Зы гупсысэ гъэщӏэгъуэн гуэр иджыри абы къыхэсха моуэ, дэ ди хэкум щыпсэу адыгэхэм, хамэ къэрал щыпсэу адыгэхэм ӏуэхугъуэ куэдкӏэ щапхъэ къытрезгъэхынут, хамэ къэрал щыпсэухэми, ди хэкум исхэми ӏуэхугъуэ куэдкӏэ щапхъэ къытрезгъэхынурэ, тӏуми къахуэщхьэпэну ӏуэхугъуэ гуэру щыту къысщыхъут ар. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, апхуэдэ куэд сыхэтам жыпӏауэ, хэкум, хэкум жызоӏэ, диаспорэм мы хэхэсу щыпсэу адыгэхэм организацэм елъытауэ зы гупсысэ уи я хасэхэм и хъыбарэ зыхэпха плъэгъуа къыщӏэкӏынщ. И лэжьыгъэхэм теухуауэ зыгуэрхэр жыпӏэфыну? Дауэрэ уеплърэ ди хасэхэм? Сэ схужыӏэнуращи, сэ схужыӏэнуращи, хамэ къэрал щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм езыхэми нэхъыфӏу, сэ нэхърэ нэхъыфӏу ящӏэж хъунт зэлэжьын хуей ӏуэхугъуэхэр. Ауэ сэ си еплъыкӏэу щӏэупщӏа щыхъуакӏэ, псом нэхъ лейуэ зэлэжьын хуейр шэч хэмылъу щӏэблэм адыгэбзэ егъэщӏэн зэрыхуейра. Адыгэбзэ зыщӏэ цӏыхум адыгэ гупсысэ иӏэну, адыгэ ӏуэху щӏэкӏэ иублэну, адыгэбзэкӏэ тхэрэ псалъэ къудей мыхъуу, адыгэбзэкӏэ гупсысу къэхъуа сабийр абы лъэпкъым хуэгъэза гупсысэ имыӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Псом нэхъ лейуэ зэлэжьын хуей ӏуэхугъуэу щытыр шэч хэмылъу ара. Щӏэблэ къыдэкӏуэтейм, сабийхэм адыгэбзэкӏэ иджыри зэ къытызогъэзэжри, псэлъэф, тхэф къудей мыхъуу, адыгэбзэкӏэ гупсысу къэхъун хуей сабийр, адыгэн папщӏэ. Сэ си еплъыкӏэр ара. ӏуэху куэдым йолэжь, лэжьыгъэ куэд зэфӏагъэкӏ, абы къыхэкӏкӏэ шэч хэмылъу пщӏэшхуэ хуэщӏын хуей. Сабийхэр адыгэбзэ зэрырагъаджэми гу лъыста, къафэ, джэгу, хабзэ ехьэлӏа ӏуэхугъуэ куэд зэращӏэм гу лъыста. Ауэ уэ уи еплъыкӏэкӏэ псом нэхъапэ бгъэувыр сыт жыпӏэмэ, шэч хэмылъу псом нэхъапэр бзэра. Нтӏэ, Беслъэн, уэри зэрыжыпӏаси, ныги сэ тыркубзэ сщӏэ къудей, тыркубзэ нэмыщӏ бзэ сымыщӏэтэмэ, дауэрэ дызэпсэлъэнут, дауэрэ дычэнджэщынут? Абы щхьэкӏэ мы зэпыщӏыныгъэм елъытауэ бзэр ӏэмалыншэщ, ауэ уэри бощӏэ, ауэ ныги къалэм дэс цӏыхухэр щикъухьауэ щопсэухэри гугъум уэли, пэжу жытӏэнумэ гугъур. Сабийхэр къэралым и мектепхэм, школхэм макӏуэхэр. Сытми, тӏэкӏу ипэ жесӏащ, сабийр игъасэр и уэрамращ, и едэшхуэращ, и благъэхэращ. Къалэ инхэм мыпхуэдэ благъэ, ӏыхьлы-сыхьлы сытми, дадэи, едэшхуэи, сытми благъэи гъунэгъуу щымысыфым щхьэкӏэ тӏэкӏу ди гъащӏэри, ди еплъыкӏэри зэрихъуэкӏа хъуащ, пэжу жытӏэнумэ. Мыр проблемышхуэщ, ауэ мыбы и жэуапыр дауэрэ еттынуми уэли сэри сымыщӏэ, ауэ зыгуэр еттын хуейщ жэуапу. Нтӏэ, адыгэбзэ жыпӏаси, адыгэбзэр мыхъумэ хъуну ар ӏэмалыншэщ жыпӏаси, хэкум бзэр дауэрэ щекӏуэкӏрэ, псалъэр нэхъ мащӏэ хъурэ, щӏалэгъуалэхэр нэхъ мащӏэ псалъэхэу хуежьа, дауэрэ еплъхэрэ? Мыбы щыщу тӏэкӏу хъыбар къыдэптымэ, си гуапэс, Беслъэн. Псалъэм папщӏэ, дэ хэкум еджапӏэхэм адыгэбзэ ирагъаджэ сабийхэр, япэрауэ. Абы къыхэкӏкӏэ дэ ди ӏуэхур нэхъ тыншщ. Еджапӏэхэм адыгэбзэкӏэ ирагъаджэ. Адыгэбзэ къуажэхэм тещӏыхьауэ жыпӏэмэ, адыгэ къуажэхэм ящӏэ, фӏыуэ ящӏэ, езы къуажэми езы зэныбжьэгъухэри зэрызэпсалъэр адыгэбзэщ. Мыбы къыхэгъэщын хуейращи, урысыбзэ фӏыуэ ящӏэ щхьа адыгэбзэ ящӏэн къанэӏымэ. Сэ си еплъыкӏэмкӏэ ущӏэгузэвэн ӏуэху хэмылъыххэ хуэдэуи зыгуэрым къащыхъункӏэ хъун. Хьэуэ, хэкуми адыгэбзэм щиӏыгъ увыпӏэм ущӏэгузэвэн ӏуэхугъуэ хэлъщ. Ауэ мыбы адыгэбзэм и ӏуэхур псалъэм папщӏэ хамэ къэрал щыӏэ ди лъэпкъэгъухэм ехьэлӏауэ зэбгъапщэмэ, зэбгъапщэ хъуну щыткъымэ. Мыбы къуажэ, къуажэшхуэ, сэ си къуажэм, сэ къызбгъэдэт къуажэхэр, адыгэ къудей мыхъуу дунейм къуажэ нэхъ ин дыдэу щыӏэхэр ящыщщ сэ си къуажэри, Зеикъуэри, Ислъэмейри къуажэшхуэхэщ. Зи адыгэбзэ щӏакъуэ тӏэкӏу зыгуэри сабийхэм сытхэм яхэту къыдэкӏуэтеяуэ зыгуэри щыӏэнкӏэрэ хъун, ауэ къызэрыгуэкӏыу зэрызэпсалъэр адыгэбзэщ. Налшыч къали адыгэбзэкӏэ псалъэр куэду къыщӏэкӏынщ. Къыщынэмыщӏауэ езы щӏалэгъуалэм нобэкӏэ цӏыху куэд яхэтщ адыгэным хущӏэкъуу, адыгэбзэ адыгагъэм и мыхьэнэр зыхащӏыкӏыу, ӏэмал щыӏэхэр къагъэсэбэпу. Сэ гъэщӏэгъуэну къыхэзгъэщыну сызыхуейращи, махуэ къэс зызыхъуэж гъащӏэм зэхъуэкӏыныгъэ хелъхьэ. Пасэрей зэманым илъэсищэкӏэ екӏуэкӏыу щыта ӏуэхугъуэхэр иджыпсту нэхъ псынщӏэу цӏыхум къещтэ. Интернетым и фӏыщӏэкӏэ гъащӏэм къигъэува зэхъуэкӏыныгъэхэм къыхэкӏкӏэ адыгэбзэ зыщӏэм я бжыгъэр илъэс бжыгъэм къриубыдэу псынщӏэу хэщӏынкӏэрэ хъун, адыгэбзэр псынщӏэу нэхъ щӏакъуэ хъункӏэрэ хъун, апхуэдабзэу адыгэбзэм псынщӏэу нэхъ къару къищтэнкӏэрэ хъун. Ар ӏуэхугъуэ куэдым елъыта, ар къэралым къыщекӏуэкӏ политикэ къудейракъым зэлъытар. Цӏыхум гъащӏэм зэрызихъуэжыну зэман къэблагъэм дыплъэмэ, къытхуэлъагъуну хуэдэ зыгуэру щыткъымэ адыгэбзэм и ӏуэхур зыӏувэну щытыкӏэр. Ауэ псом нэхъапэра щытщи, фӏыкӏэ плъэн хуей, сэ си фӏэщ мэхъу цӏыхур мазэм нэсыну. Цӏыхур мазэм нэса нэужьи, абдей мазэм сэ си фӏэщ мэхъу адыгэ гуп кӏуэну, адыгэбзэ фӏыуэ ящӏу. Сэ си фӏэщ мэхъу цӏыхур мазэм нэсрэ цӏыхур мазэм щыпсэун щӏидзамэ, абы адыгэ гуп нэсу абдей адыгэ джэгу щащӏыну. Тхьэм жиӏэм, уэри зэрыжыпӏаси, сэ хэкум мо Налшык къалэм нэмыщӏ Гугъуэлыкъуей, иужькӏэ Хьэтӏохъущыкъуей къуажэм сыкӏуат. Уэри зэрыжыпӏам хуэдэ мо сабийхэр школым дей, егъэджапӏэм дей сабийхэр слъэгъуати, зы псалъэ русыбзэ хэмыту мэпсалъэхэт. Ар хуабжьу си гур къиӏэтат. Ярэби, мыпхуэдэ щыӏэт, ярэби, сыту дахэ мыр. Жызэу апхуэдэ хуабжьу сыгуфӏыкӏатэм, пэжу жызӏэнумэ. Тхьэм шыкур фи къуажэхэри, ди къуажэхэм хуэдэ цӏыкӏуу къуажэхэм, къалэ, ди къалэхэм хуэдэщ фи къуажэхэр. Иужькӏэ нэтыным къеублэм дей сыгушыӏэу жесӏащ Къэбэрдейм мыхъуу Урысейм нэхъ цӏыкӏу къуажэр Хьэтӏохъущыкъуей къуажэ жаӏэ, жызэу тӏэкӏу сыгушыӏати. Ныджы зымыщӏэхэри хэтынкӏэ хъунщ. Мы Хьэтӏохъущыкъуей къуажэ си гугъэмкӏэ апхуэдэ зыгуэр жаӏащ, пэжым пцӏы ар сщӏэмэ, Урысейм ит къуажэхэм нэхъ кӏыхь дыдэ къуажэр Хьэтӏохъущыкъуей хуэдэ жаӏащ, ауэ мыр пэж? Дунейм нэхъ ин дыдэ къуажэу щыӏэм сэ зэрысщӏэмкӏэ цӏыху 700,000 нэблагъэ дэсура. Сэ къызбгъэдэт къуажэхэм Ислъэмей, Зеикъуэ, абы 7,000 щӏигъу дэсщ. 7,000 щӏигъу дэсщи, иджыри моуэ тӏэкӏу цӏыху бжыгъэ къахэхъуэжу щытмэ, цӏыху бжыгъэ къыхэхъуу щытмэ, зэманыр ефӏакӏуэрэ къуажэхэр нэхъ ин хъуурэ макӏуэ, сэ къызбгъэдэт къуажэри сызбгъэдэсри. Иджыри тӏэкӏу нэхъ ин хъужу щытмэ, дунейм нэхъ ин дыдэ къуажэу, цӏыху бжыгъэ нэхъыбэ дыдэ зыдэс къуажэу щытырхэр адыгэ къуажэу щытынущ. Ислъэмей егъэлеиныгъэ хэлъу къуажэшхуэщ, Зеикъуэ егъэлеиныгъэ хэлъу къуажэшхуэщ. Адэкӏэ къыдэт Къулъкъужын къуажэ километр 90 щӏегъу и кӏыхьагъыр. Нтӏэ ар жезынут, километр 90-м нос зыгуэркӏэ. Уэрамым утехьэмэ, гъуэгум ущыкӏуэкӏэ, мо ӏуащхьэмахуэ гъуэгум тетщ а къуажэхэри. Километр 90 щӏегъу. Абы адыгэ фӏэкӏаи зыри дэскъым. Мы сэ къезбжэкӏа къуажэхэми сщӏэкъым зы унагъуэ унагъуитӏ дэсми. Уей, ари дэсу си фӏэщ мыхъу. Дэсу хъуар адыгэщ абы. Арати, адыгэ къуажэщ икӏи къуажэшхуэ ар. Нтӏэ, Тхьэм жиӏэм илъэгъуахэр кӏуахэр щыӏэщ, ауэ зи мыкӏуауэ имылъэгъуахэри щыӏэмэ, Тхьэм жиӏэм ахэри кӏуэнхэщ, ялъэгъуэнхэщ жызоӏэ, я къуажэхэр, я ди хэкум и уэрамхэр, и цӏыхухэр ялъагъунхэщ, зрагъэцӏыхунхэщ жызоӏэ. Тхьэм жиӏэм. Нтӏэ, аргуэру мо упщӏэхэм соплъри, иджыри мо кӏэщӏу зы нэтын цӏыкӏу езгъэлъэгъунщи, абы елъытауэ дыуэршэрын жызоӏэ. Тимур мыбы зы гъэщӏэгъуэн гуэр къэхъуа. Къакӏуэт мыбы щӏалэр. Мыбы къызэрыщӏэкӏамкӏэ мы щӏалэр нобэ къыщалъхуа махуэщ. Муэдэ махуэ, муэдэ тыгъэ, муэдэ утыкум къызыӏэрыхьа сэ зыми аудей насып хэхуауэ сщӏэкъым ар. Мис мыр Бытырбыху щыщ ди лъэпкъэгъу Зулихъан и цӏэр Дыщэнэм и чысэм кърихауэ. Мыр зыгуэркӏэ хьэрэм тшхауэ, едмытауэ, нэщӏу къыщӏэкӏауэ жаӏэнкӏэрэ хъун. Зыгуэзых мыр. Мы дыщэ нэ нэхъ лъапӏэ нобэ уэ уи лӏыгъэ бгъэлъэгъуар. Мо щапхъэ цӏыкӏу утыку исхьа организацэм елъытауэ зыгуэр жыпӏэфын. Уи видеохэр золъагъу мыпхуэдэ кӏапсэм депщейхэу, кхъуейплъыжьхэм нэсыну яужь итхэу. Апхуэдэ мыбдеж седжэн си кхъуейплъыжь кӏэрыщӏэ жаӏэ. Мыр си гугъэмкӏэ Ди нэхъыжьхэр еплъмэ, ятхмэ си гуапэщ. Мыпхуэдэ Тыркум щыпсэухэм зы хабзэ яӏа ипэм. Мыпхуэдэ зыгуэр яӏэмэ, фтхэмэ си гуапэщ, сэри сэзгъэщӏа хъунщ икӏи жытӏэнщ Беслъэн. Мы кхъуейплъыжь кӏэрыщӏэм и мыхьэнэр сыт, Беслъэн? Дапхуэдэ ӏуэху мыр, дапхуэдэ хабзэ, сыт щхьэкӏэ фщӏырэ? Мыбы елъытауэ хъыбар къыдэптмэ. Адыгэм ди хабзэм и дахагъэм и щэхухэм утепсэлъыхьын щӏэбдзэмэ, пасэрей лъэхъэнэхэм кхъуейплъыжькӏэрыщӏэкӏэ еджэу хабзэ дахэ къекӏуэкӏыу щыта. Зи гугъу тщӏы ӏуэхугъуэр гуфӏэгъуэ ӏуэхугъуэхэм ехьэлӏауэ ящӏу щытауэра. Ар щащӏу щытар псом нэхъапэрауэ лъэтеувэ ӏуэхугъуэм ехьэлӏауэ, унагъуэм сабий къыщалъхуам дей. Къыщынэмыщӏауэ, нэгъуэщӏ гуфӏэгъуэ ӏуэхугъуэ зиӏэ щхьэусыгъуэ гуэрхэри хуэхъункӏэ хъуну щыта. Сэ ауэдэ хабзэ дахэ ди лъэпкъым къыдекӏуэкӏыу зэрыщытар сщӏэт. Иужьрей зэманым а хабзэм и къарур мащӏэ зэрыхъуар зэрырагъэкӏуэкӏыр. Мащӏэ дыдэ хъуат кӏэщӏу жысӏэнти а кхъуейплъыжькӏэрыщӏэр. Арати, сэ къалэн зыхуэзгъэувыжа а хабзэр цӏыхум зэрыхъукӏэ и дахагъэ сымыгъэкӏуэдыну, зэрыхъукӏэ цӏыхубэм ди хэку къудей мыхъуу, зэрыхъукӏэ адыгэ лъэпкъым яхэслъхьэжыну. Абы япэрауэ щӏалэгъуалэм я лӏыгъэр ягъэлъагъуэ. Абы къыщынэмыщӏа абдей кхъуейплъыжькӏэрыщӏэ щекӏуэкӏкӏэ къыщыс нэхъыжьхэми къалэн щхьэхуэ ягъэзащӏэ. Езы хабзэм убгъэдэтӏысхьэу зэрекӏуэкӏ уемыплъауэ и мыхьэнэри псори тэмэму къыбгурыӏуэнукъым абы. Абы щӏалэгъуалэ къекӏуэлӏахэм нэхъ жыджэру дэпщеяхэм, кхъуейм нэс дэкӏуеяхэм тыгъэ, саугъэт. Пасэрейм саугъэт лъапӏэу щытакъым, иджырейм и нэхъыбэм саугъэт лъапӏэхэр ират. Сэ мы хабзэ дахэр цӏыхубэм гъащӏэм зэрыхъукӏэ нэхъ хэзгъэхьэжын папщӏэ ӏэмал зэмылӏэужьыгъуэхэр къэзгъэсэбэпа. Къэралым иригъэкӏуэкӏ фестивалхэм сыкӏуурэ кхъуейплъыжькӏэрыщӏэ езгъэкӏуэкӏыу щӏэздза. Къыщынэмыщӏауэ, диным ехьэлӏауэ махуэ лъапӏэхэм апхуэдэ цӏыху зэхыхьэшхуэхэми сыкӏуурэ кхъуейплъыжькӏэрыщӏэ езгъэкӏуэкӏыурэ щӏэздза. Ауэрэ хуэмурэ унагъуэхэм сыкӏуурэ, лъэпкъым сабий къахэхъуамэ, гуфӏэгъуэ щаӏэм дей сыкӏуурэ. Мис мы иужьрейуэ къэбгъэлъагъуэ видеор унагъуэ бжэӏупэм дей щедгъэкӏуэкӏауэращ. Ипэрейхэр, ипэрей видеохэм яхэтщ унагъуэм яхуэтщӏа къэралым. Мис ауэдурэ хуэмурэ си Инстаграм напэкӏуэцӏым и фӏыщӏэкӏэ ар а хабзэм гу лъызытэр нэхъыбэ хъуа, кхъуейплъыжькӏэрыщӏэ езыгъэкӏуэкӏым. Ныщхьэбэ Джылахъстэней къуажэ дыщыӏэщ. Кхъуейплъыжькӏэрыщӏэ лъэтеувэ ӏуэхур догъэзащӏэ. Мис мы шыщӏэ цӏыкӏури нэхъ лъэщу, нэхъ екӏуу дэкӏуейм къылъысынущ, Тхьэм жиӏэмэ. Мы лъэпкъым я унэцӏэр Пщыгъусэхэщ. Пщыгъусэхэ махуэ нобэрей ӏуэхур Тхьэм яхуищӏ, жылэ махуэрэ унэфӏэ махуэу Тхьэм игъэпсэу. Адыгэ лъэпкъым ди иджысту къэпсэлъар Нэхущ Тимурщ. Нэхущ Тимур адыгэ лъэпкъым ди джэгуакӏуэ пажэхэм ящыщщ. Нэхущ Тимур ныбжькӏэ щӏалэми джэгуакӏуэ цӏэр хуэфащэу зрехьэ. Мис мы Пщыгъусэхэ я лъэтеувэм щедгъэкӏуэкӏа кхъуейплъыжькӏэрыщӏэр Нэхущ Тимур сэ си ныбжьэгъущ. А хабзэр къызэрыӏэтыжын хуейм и мыхьэнэр фӏыуэ зыхещӏыкӏ. Тимур и фӏыщӏэ хэлъщ, псалъэм папщӏэ, а хабзэм къаруущӏэ сэ щӏезгъэгъуэтыжыфым. Абы къыщынэмыщӏауэ, а хабзэм нобэрей зэманым хуэфэщэн увыпӏэ игъуэтыжынкӏэ нэхъ лейуэ сэбэп къысхуэхъуахэм ящыщщ сэ си ныбжьэгъу куэд зыхэт Нарт Хэку щӏалэгъуалэ хасэр. Мыбы цӏыхум я нэгу зрагъэужь къудейкъым кхъуейплъыжькӏэрыщӏэм, я лӏыгъэ ягъэлъагъуэ къудейкъым. Кхъуейплъыжькӏэрыщӏэм и мыхьэнэ нэхъыщхьэхэм абы къекӏуэлӏа цӏыхубэм, абы хэта щӏалэгъуалэр езыхэр лъэпкъым щыщу зэрыщытыр, хабзэ дахэ яӏэу зэрыщытыр, а лъэпкъым хуэфэщэн хуейуэ зэрыщытыр къагурыӏуэжу зыщӏ хабзэщ. Пасэрейм а кхъуейплъыжькӏэрыщӏэр щрагъэкӏуэкӏкӏэ а сэххэр щӏым хатӏэу, абы щхьэкӏэ кумб къэптӏын хуейт, гугъут. Иджысту хэт и пщӏантӏэм нывэ илъщ, хэт и пщӏантӏэм нэгъуэщӏ зыгуэру къищӏыкӏа кумб къыпхуэмытӏыну, сэххэр пхухэмысэну. Сэ къэзгупсысаращи, сэ езым мы хабзэр нэхъ хъума хъун папщӏэ, мис мы зыпкърыт кхъуейплъыжькӏэрыщӏэ зэрекӏуэкӏ ӏэмэпсымэхэр сэ езым сысейуэ зыпкърыплъхьэрэ щӏым тебгъэувэ хъууэ, ӏуэхур зыпкърыпха зэфӏэкӏа нэужь зыпкърыпхыж хъууэ, абы къыщынэмыщӏа шынагъуэншагъэр нэхъ ухуэсакъын папщӏэ, мис а кӏапсэхэр ябгхэм ищӏауэ, тӏэкӏу зэманым декӏуу ӏуэхур екӏуэкӏыу, ауэ хабзэм и дахагъэри и купщӏэри фӏэмыкӏуэду зэрыпхуегъэкӏуэкӏынум хуэдэу ӏэмалхэр къэслъыхъуэри ӏуэхугъуэр зэрытхузэфӏэкӏкӏэ идогъэфӏакӏуэ. Мис мы блэкӏа илъэсым коронавирус ӏуэхур тӏэкӏу зэран къытхуэхъуа, ауэ мис мы илъэс дызэрыхьам хуэмурэ сэ сыщогугъ а хабзэм гъащӏэщӏэ схуетыжыну. Ди республикэ къудей мыхъуу, къыдбгъэдэт республикэхэми щезгъэкӏуэкӏащ, Адыгэ Республикэм нэс сраджэри щезгъэкӏуэкӏащ, Къэрэшей-Шэрджэсым щезгъэкӏуэкӏыну сопсалъэ. Гъащӏэр зэрекӏуэкӏынур зыми ищӏэкъым, Тхьэм ищӏэрэ насып къихьрэ зы фестиваль телъыджэ гуэр ди лъэпкъэгъухэм Тыркум щрагъэкӏуэкӏмэ, абы сыщыӏэу схуегъэкӏуэкӏыну апхуэдэ насып ди гъащӏэ кърихьэкӏынуми тщӏэкъымэ. Фӏыкӏэ дыщыгугъын. Тхьэм жиӏэм, Тхьэм жиӏэм, ди нэхъыжьыфӏ Уэлий зы тохъэ си гугъэт, емыкӏу къэсхьынущ, Демир жиӏэу ди нэхъыжь тхащ. Ниги си сабиигъуэ зэманым мыпхуэдэхэ хабзэ слъэгъуащ, ипэм ящӏэхэт жиӏэу итхащ. Demir abi kusura bakma, yazdım ama kimlerden, Tohlardan dedim ama kusura bakma. Burada hemen Türkçe'ye çevireyim. Беслъэн тыркубзэкӏэ зыгуэрхэр жесӏащ. Иту. Коронавирусым елъытауэ жыпӏащ. Ниги сыт хъыбар Урысейм я хъыбархэр зыхидох хъыбархэм долъагъу, хъыбархэр жеӏэ ди телевизори диӏэм, ауэ хэкум, ди республикэм сыт хъыбар? Дунейм ехыжыр куэд хъурэ, мащӏэ хъурэ, зыдэкӏуэр дэнэ? Дэ ди республикэм техьэлӏауэ дыпсалъэмэ, дунейм ехыжым бжыгъэр нэхъ мащӏэ хъуурэ макӏуэ. Тхьэмахуэ блэкӏам коронавирус уз зэрыцӏалэр щагъэхъуж сымаджэщу тӏу зыхуащӏыжа зэрысщӏэмкӏэ. Къагъэсэбэп сымаджэщхэм я бжыгъэр нэхъ мащӏэ мэхъу. Иджыпсту узым пэщӏэтыным ехьэлӏауэ ӏуэхухэр зэрефӏакӏуэм хуэдэурэ дяпэкӏи пищэмэ, икӏэщӏыпӏэкӏэ узыр тщхьэщыкӏыжыпэну дыщогугъ. Ара. Упщӏэхэм соплъ, зыгуэр гъэщӏэгъуэну зыгуэр хъуащ. Ди нэтыным елъытауэ адыгэбзэр зыгуэркӏэ къимыщтэмэ хъунщ жызӏат, ауэ мыбы яужь сит программэм псори къигъэлъэгъуащ, ауэ Адэжэ Бюлент, Адэнэ къалэм Адэжэ Бюлент тхахэр Ютубым соплъри мыстым тызодз аргуэру сытхэ. Гъэщӏэгъуэн хъуащи, Адэжэ Бюлент тхахэм нэмыщӏ адрей псори къигъэлъэгъуащ. Адэжэ Бюлент мыс тхас Беслъэн. Аха. Дэндейт хэ. Къулыкъужыныращ къуажэ кӏыхьыр жи тӏощрэ щэныкъуэ, тӏощрэ тхурэ километрым мэхъу жи Къулыкъужыныр. Тӏэ, тӏэ, уей мэхъум. Къуажэшхуэщ ар, лъэсу удыхьэрэ и кӏыхьагъыр бгъэщӏагъуэу ауэдэщ. Абы гушыӏэ хэлъу лъэсу кӏуэри махуэ ныкъуэрэ кӏуати, жи, къуажэкум нэсакъым жари, ауэдэ мыстхэр жаӏэ абы. Ауэ сэ зэрысщӏэмкӏэ хамэ къэралкӏэ ауэдэ къуажэшхуэ щыӏэхэкъым. Сыщымыуэмэ, ауэдэу къуажэ ин щыӏэхэкъым. Махуэ ныкъуэкӏэ лъэсу уздэкӏуэн къуажэ хамэ къэрал щыӏэу си фӏэщ хъукъым. Ауэдэ адыгэ къуажэ ауэдэ. Гурыӏуэгъуэщ. Беслъэн, нтӏэ, щӏалэгъуалэ гупхэми ухэтащ, Нарт Хэку гупми, адрей гупхэми щӏалэгъуалэхэм зэгъусэу ухэтащ уэри, къыбдэӏэпыкъуащ уэри. Мыпхуэдэ хасэхэр мыхъуу, Налшык къалэм хасэхэр мыпхуэдэ щӏалэгъуалэ гупхэм хасэ хуэдэ зыгуэр яӏэрэ? Мыр зы етӏуанэу, мы Нарт Хэку хуэдэу гупхэр щыӏэ, мыр етӏуанэу, ещанэр мыхэм я ӏуэхухэм теухуауэ, я лэжьыгъэхэм теухуауэ хъыбар къыдэптымэ, ари си гуапэщ. Пэжыр жысӏэнщи, хасэ псалъэм и мыхьэнэр, хасэ псалъэм и лэжьэкӏэм ехьэлӏауэ хамэ къэрал щыпсэу адыгэхэм ар тӏэкӏу нэхъ зыхащӏыкӏыу къысщохъу. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, фэ нэмыщӏ лъэпкъхэр фи хъуреягъ ауэдэу щытщи, хасэ-хасэкӏэ хамэ къэрал адыгэхэр нэхъ зэрыгъэубыдауэ, нэхъ зэрыӏыгъыу щытщ. Мыдей ӏуэху пщӏэнуми, узэрыщӏэнуми хасэр нэхъ къэмысэбэп хуэдэурэ щытщ. Абы къыхэкӏкӏэ хэкумкӏэ хасэу щыӏэр нэхъ мащӏэщ, хамэ къэралымкӏэ хасэу щыӏэр куэдщ. Хэкум тепщӏыхьмэ, псори ущыадыгэкӏэ, псори зы хасэшхуэ хуэдэу зыхуохъу мыбы. Ауэ мыбыкӏи щыӏэщ. Мис мы зи гугъу тщӏа коронавирус ӏуэхугъуэм ӏуэху куэд зблигъэуа, мурад куэд къикъута кӏэщӏу жысӏэнщи, щӏалэгъуалэм я зыпыщӏэныгъэм ехьэлӏауэ. Ауэ жыӏэн хуейращи, блэкӏам тещӏыхьауэ псалъэм, мис мыдей мы сурэтым мыр Нарт Хэку щӏалэгъуалэ хасэм хэтхэращи, зы нэтынкӏи, нэтынитӏкӏи, нэтынищкӏи пхужыӏэнукъым абы блэкӏа зэманым лэжьыгъэу зэфӏагъэкӏам утепсэлъыхьмэ. Ар мис мыдей еджапӏэ дыкӏуэри сабийхэм дадэлэжьауэрат. Ар сабийхэм ехьэлӏауи щрет, ар къэралым иригъэкӏуэкӏ ӏуэхугъуэ шхуэхэм пэпщӏыну апхуэдэ цӏыху зэхыхьэшхуэхэр ирагъэкӏуэкӏа, ахэрауи щрет, джэгу ирагъэкӏуэкӏа ӏуэхугъуэхэрауи щрет. Кӏэщӏу жысӏэнщи, мис мыбы нэхъыбэу еплъри едаӏуэри хамэ къэрал ди лъэпкъэгъухэращи, хэкум щыӏэщ щӏалэгъуалэ куэд, лъэпкъ гупсысэри зыхащӏыкӏыу, адыгэм и сыт хуэдэ ӏуэхури фӏы и лъэныкъуэкӏэ зрагъэужьыну мурадыфӏхэр яӏэу нобэр къыздэсым мэлажьэхэр, хасэхэри. Бжыгъэкӏэ куэдкъым иджыри зэ къытезгъэзэнщи, ауэ лэжьыгъэшхуэ зэфӏагъэкӏ. Пэжщ. Сызэпсэлъакъым, ауэ Тхьэм жиӏэм Нарт Хэку гупым елъытауэ зы программ нэтыны сщӏыну сыхуейщ, пэжу жысӏэнумэ. Кӏэлъыкӏуэ махуэм Ащхъуэтымрэ сызэпсэлъэнущ Тхьэм жиӏэмэ. Зы нэтын ӏэмал имыӏэ тщӏынщ жызоӏэ. Аращ. Шэч хэмылъу нэтын гъэщӏэгъуэн хъунущ ар. Сэ си еплъыкӏэмкӏэ. Уэ лъэситӏкӏэ радиом улэжьащ, иужькӏэ си гугъэмкӏэ махуипщӏ лъандэрэ телевизионым улажьэу къедзащи, телевизионым, телевидением дахуэдэу программэхэм улэжьэну, даурэ тлъэгъуа хъуну кӏэлъыкӏуэ махуэхэм, кӏэлъыкӏуэ мазэхэм? Телевидением сэ иджыри лэжьэн щӏэздзэ къудейуэращи, зэкӏэ сэ абы езы телевизорым зэкӏэ сыкъигъэлъэгъуэнукъым сэ, ауэ дяпэкӏэ сылажьэмэ, лэжьыгъэм ехьэлӏауэ, лэжьыгъэм елъытауэ екӏуэкӏынщ ар. Ауэ шэч хэмылъу, мис мы хэкум щыпсэу дэтхэнэми лэжьыгъэр ар уэ езым блэжь ӏуэхугъуэ къудейракъым, ар уэ уи щхьэ, уи акъыл, уи дуней еплъыкӏэ зиужьын папщӏэ узыхуэныкъуэ ӏэмал зыгуэру щытщи, сэ си еплъыкӏэмкӏэ ара дэ ди телевидениеми, радиоми псоми зы ӏуэхущ абы ящӏэр. Псори зыхуэлажьэр цӏыхубэращи, уи лэжьыгъэр фӏыуэ плъагъумэ, дэндей къыщохъулӏэнущ. Тхьэм жиӏэм, лэжьыгъэ дахэхэм, лэжьыгъэ тэмэмхэм дызэхуэзэнс, деплъынс. Иджы абдей ирехъу, мыбыкӏэ фэри фынэкӏуэнси, мыбдеи дызэхуэзэнс, фи лэжьыгъэхэм дыкъыдэӏэпыкъунс, дыхэтынс, жызоӏэ, Беслъэн. Тхьэм жиӏэм. Аращ, Къэбэрдей-Балъкъэр телевидение ирехъу, радио ирехъу, лажьэ псоми Молэ видео сайтым къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам гуапэ сыкъызох, Тхьэразэ пхухъу жызоӏэ. Кӏэщӏу зыгуэр жесӏэнс, Уэтей Умар кхъа Лиуан мыр жома нэтын къэс жиӏащ, ауэ мыпхуэдэ адыгэбзэкӏэ дыуэршэрым дей жезмыӏэн хъунукъым. Тӏэкӏу ипэ жесӏащ сэри бзэр мыпхуэдиз сыпсэлъэфтэм ипэм. Хуэм-хуэмурэ сыпсалъэ сыхуэжащ, мыпхуэдэхэр, мыпхуэдэ нэтынхэм яужь ситщ, ауэ сыаматёрщ. Ниги сыаматёрщ, ниги си бзэр апхуэдэу лъэщу сыпсэлъэфкъым, ауэ ди дейкӏэ зыгуэр жаӏэ, Беслъэн. Хэкум жаӏэ къыщӏэкӏынщ, мы псалъэжьыр къикӏари хэкуращ си гугъэмкӏэ, ауэ мыхъумэ зэрыхъум хуэдэ жаӏэ. Апхуэдэрэ сэри мыхъумэ зэрыхъум хуэдэ жызоӏэри, схузэфӏэкӏыфым хуэдиз, си бзэм ирикъуэм хуэдиз, зыгуэрхэр утыку илъхьэну яужь ситщ. Мыпхуэдэ нэтынхэм еплъхэм сыхуэзэмэ, хэкум Молэ видеор уэратэ, уэра ди гуапэщ, тлъэгъуащ, дызэроцӏыхур, апхуэдэ жаӏэм хуабжьу си гуапэ мэхъу, икӏи зэм-зэмызэ сызолъагъу, ауэ си бзэр апхуэдэ къыпыщэщу псым къежэхыу хуэдэ сыпсэлъэфми, мы нэтыным еплъхэм хуэзауэ фыкъытхуэгъэгъу жызоӏэ. Уэлэхьи, си упщӏэхэр сыухам, Беслъэн. Ниги ухуеймэ, ди нэтыным еплъам ятха упщӏэхэм деплъынщ жызоӏэ. Уей, си гуапэм. Си гуапэм, сыту пӏэрэ къатхахэр? Мыр хэкум щыпсэу зыгуэр зыгуэр Реузан дорогоу жиӏэу латинкӏэ тхаси, Реузан тхари, Молэ уи псэлъэкӏэр Бахъсэн псэлъэкӏэм ещхьщ жи. Уэлэхьи, ар жыпӏамэ си гуапэм. Бахъсэнхэр сэр хуэдэ псалъэу ара, Беслъэн? Пэжыр жысӏэнщи, сэ Къайсэр сыщыӏам щыгъуэ Бахъсэн псэлъэкӏэ и нэхъыбэм яӏэ. Пэжыр жысӏэн, мис ауэ ущыпсалъэкӏэ псалъэм иужь Беслъэн сы кӏэуххэр, сытхэр, псэлъэкӏэр моу Бахъсэн аузым я псэлъэкӏэм ещхьу Къайсэр дэсхэр мэпсалъэ, ар гу лъумытэнкӏэ ӏэмал имыӏэу ауэдэу щытщ. Ниги фи пщащэр фӏыуэ жаӏэу ӏуэхус къритам я цӏэр и лъабжьэмкӏэ сотх. Упщӏэ яӏэмэ жызори зырыз-зырызу сокӏуэри. Тохъмахэ Самит еупщӏащ: Сэлам гуапэ фыкъызох. Зеикъуэм елъытауэ зыгуэрхэр фыжыпӏэмэ си гуапэщ, жи. Зеикъуэ хъужыр иджы сэ сы-Хьэтӏохъущыкъуей Ищхъэрэщ, Зеикъуэр Хьэтӏохъущыкъуей Ипщэщ. Зеикъуэр Хьэтӏохъущыкъуей Ипщэщ. Зеикъуэр ди къуажэ къытекӏауэра кӏэщӏу жыпӏэмэ. Зеикъуэри къуажэжьщ икӏи дунейм моу дауэ ар зэрысӏынур? Адыгэ хъыджэбз нэхъ дахэ дыдэхэр зыдэс къуажэр Зеикъуэу къысщохъу кӏэщӏу жысӏэнщи. Езы къуажэри моу узэхъуэпсэн хуэдэ къуажэу щытщ. Адыгэ къуажэу, адыгэ къуажэ дыдэ, къуажэшхуэщ икӏи къуажэ къулейщ. Цӏыху дэсым и нэхъыбэр цӏыху, мис мы ди республикэм тещӏыхьауэ жыпӏэмэ, цӏыху бейуэ дэсыр нэхъыбэ. Аращ, а Зеикъуэ теухуауэ зыгуэр жыпӏэмэ си гуапэщ, жысӏам езыр лъэпкъкӏэ Зеикъуэ щыщурауэ къыщӏэкӏын, е сщӏэкъым сэ а къуажэм ар нэхъ бейуэ щӏэупщӏар, ауэ сэ си къуажэм щыщу фӏэкӏа збжыӏым Зеикъуэ. Пасэрейм Хьэтӏохъущыкъуей Ипщэ, Ищхъэрэ жаӏэ къуажэшхуэщ, си къуажэм и зы ӏыхьэ гуэру фӏэкӏа къызгурыӏуэкъым. Зеикъуэ дыжытӏакӏэ, Зеикъуэ Молэхэри щыпсэу, Молэхэри дэс, хьэщӏапӏэ сынэкӏуэну Зеикъуэ Тхьэм жиӏэмэ, абы щыщ щыпсэу Молэхэмкӏэ дызорыпсалъэ. Зыгуэркӏэ мы нэтыным еплъамэ, псоми сэлам гуапэ сыкъызох. Мо къуажэм удыхьам дей мо сэмэгумкӏэ Молэ магазин жиӏэу зы магазин цӏыкӏу щыӏэт. Ныджыри ӏухауэ щыт щымыт уэли сымыщӏэ, ауэ ипэм зэ слъэгъуат апхуэдэ. Ауэдэу щыхъуакӏэ зы гъэщӏэгъуэн гуэр бжесӏын-тӏэ, ди къуажэм укъыдыхьа нэужь, ди къуажэм укъыдыхьа нэужь, Хьэтӏохъущыкъуей укъыдыхьа нэужь, япэ дыдэу щыт япэу узыхуэзэ тыкуэным блэжмэ, тыкуэнищ зыбгъэдэтщи, щыри Молэхьэ ей. Щыри Молэхьэ ей. Зым и цӏэр, зым и цӏэр Молэщ тыкуэным. Адрейм и цӏэр Муратщ, хьэуэ, Муратракъымэ. Сытми, тыкуэнищ дэтщ ди къуажэм Молэхьэ ейуэ. Уэри, ари Зыбгъэдэту. Сыкӏуам, дызэцӏыкӏуам гъуэгум дапщэрэ гуп къетшэкӏым щхьэкӏэ ӏуэхус есту сыуфхьам, ауэ гъуэгум сызбрикӏым дей, сыблэкӏым дей слъэгъуат апхуэдэ и мыстыр цӏэр. Мыбы ӏэмалыншэу сыкӏуэну сыхуэдэ унафэ сыкъащтат. Ауэ иджыри дызэпсалъэ унагъуэхэр щыӏэс. Сытми, Молэхэм елъытауэ нэтын хъунущ мыр, ауэ ар сщӏэтэкъым. Магазинхэр дыдей сыкӏуэщ. Сэ си хьэблэм, сэ си хьэблэ сызытесым и цӏэр Молэщ. Уэрам сызытесым и цӏэр Молэщ. Къызбгъэдэсхэри Молэщ, дэсым и нэхъыбэри Молэщ. Хъуэжэ фи куэд абы щыгъуэ. Уэрамыр, уэрамым и цӏэр Молэ, тесхэри Молэщ. Дынэкӏуэнщ мы янэ зышхыжа емынэ узыр коронар иухарэ пэт зэ дыкӏуа сэрэ жыдоӏэри ари дынэцӏэрэуэ дыщытым уэлэхьи. Хущхъуэ, мастэ зыгуэр ягъуэтмэ уэли сытми едгъащӏэнурэ дынэкӏуэным. Апхуэдэ мыри кхъа упщӏэ хуэдэ зыгуэр ар фтхем дей, фи унэкъуэцӏэхэр фтхемэ, сэри емыкӏу къэсхьынкъым. Налшык щыпсэу Селим, муфтым и къуэдзэ Селим, и унэкъуэцӏэр уэли ныги емыкӏу хъуам. Селим итхари Махуэм псом, сыхьэт псоми лажьэу адыгэ радио, телевидение диӏэну пӏэрэ? Апхуэдэ лэжьыгъэ щыӏэрэ, щыӏэу пӏэрэ? Жиӏэу къыдэупщӏащ Селим. Мо спутникым къигъэлъагъуэ хуэдэ, иужькӏэ махуэ къэс псом адыгэбзэ нэтынхэр, программэр иту, иужькӏэ Къэбэрдей ирехъу, абдей еплъыну апхуэдэ ирехъу, иужькӏэ мо спутник хуэдэхэм сэбэп хъурэ адрей къэралхэм еплъыну хуэдэ телевидение, радио сыт щыгъуэ диӏэну пӏэрэ, апхуэдэ унафэ диӏэу пӏэрэ жиӏэу еупщӏащ. Уэ а упщӏэм и жэуап сэ зэрызмыщӏэр шэч хэмылъу гурыӏуэгъуэм, ауэ уей диӏами екӏутэм, диӏами фӏы дыдэтэм, ауэ сэ схужыӏэнуращи, махуэ къэс зызыхъуэж гъащӏэм зэхъуэкӏыныгъэ ӏуэхугъуэ куэдым хелъхьэ. Къыхэгъэщын хуей, нобэкӏэ апхуэдэ канал диӏэми, абы еплъыр и бжыгъэр ину щытыну пӏэрэ, хьэмэрэ интернетым еплъым и бжыгъэр нэхъыбэну пӏэрэ? Псалъэм папщӏэ, адыгэбзэкӏэ нэтын кърилъхьэнуми, лэжьыгъэ ищӏынуми, сыт хуэдэ цӏыхуми, ютубым и ӏэмалкӏэ, интернетым и ӏэмалкӏэ иджыпсту псоми ӏэмал ягъуэт. Щӏалэгъуалэм уеплъмэ, щӏалэгъуалэр ящӏэр сыт? Телевизор еплъу ӏус, хьэмэрэ телефонхэр яӏыгъыу щыс щӏалэгъуалэр? Уей, телевизорым ӏус гуэри яхэту къыщӏэкӏын, ауэ абы я бжыгъэр мащӏэ дыдэ. Щӏалэгъуалэм яӏыгъыр а яӏэм ӏэщӏэлъ телефонра. Аращи, нэхъ лейуэ нобэкӏэ зэлэжьын хуейр шэч хэмылъу интернетымрэ телефонымрэщ. Телевизорым фӏыщ, фӏы дыдэщ, диӏамэ сэри сохъуапсэ ар щӏалэр зэхъуапсэм, ауэ мыхьэнэ нэхъыбэ гъащӏэм щызыубыдыр шэч хэмылъу интернетра дяпэкӏэ. Интернет, интернетми доплъыф мыпхуэдэ программхэм нэтынэн, ауэ уэри мыпхуэдэ зы телевидение диӏэн хуейм кӏэщӏу жызӏэнумэ. Уэ шэч хэмылъ, ауэ жыпӏэм, хуейм, хуейщ. Уэри диӏэн хуейм газетым седжат, иужькӏэ Адыгейм Ибрэхьим итхат си гугъэмкӏэ. Адыгей Республикэм мыпхуэдэ телевидением утыку трагъэувэну хуэдэ унафэ къащтауэ зы лэжьыгъэ яӏэу деджас, седжас. Яужь зэритри пхэнжу жезмыӏэнкӏэ жесӏам Тхьэм жиӏэмэ, Нэгъаплъэ Аскербий, Нэгъаплъэ Аскербий яужь иту мыпхуэдэ зы унафэ къищтахэу, яужь итхэу деджас. Ауэ хъуну, мыхъуну дэри тщӏэм иджыкӏэ, ауэ псори ди хэкущ, Тхьэм жиӏэм мы республикэ ирехъу, Мэзкуу ирехъу, дэнэми зы мыпхуэдэ телевидение диӏэнщ, Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэм. Къайсэр къалэм Кӏэдыкӏуей Эркан еупщӏащ. Къэрал радиом дегупсысмэ, адыгэ нэтынхэр елъытауэ дегупсысмэ, нэхъ зэман кӏэхыу утыку, нэхъ зэман куэдкӏэ Утыку итыр сыт хуэдэ бзэра? Зекӏуэкӏ программ щыӏэу жиӏэу. Къызгурыӏуа, дэ ди республикэм тещӏыхьауэ псалъэмэ, радиом процент зэманым щыщу процент плӏыщӏыр адыгэбзэкӏэ мэпсалъэ, адрей процент хыщӏыр урысыбзэрэ балъкъэрыбзэкӏэрэ мэпсалъэ. Псом нэхъыбэрэ радиор зэрыпсалъэр адыгэбзэщ, кӏэщӏу жыпӏэмэ. Дэ мыдей ди республикэм къэралыбзэу щытыр бзищ мэхъу, адыгэбзэ, балъкъэрыбзэ, урысыбзэ. Аращи, абы къыхэкӏкӏэ радиори бзищымкӏи псэлъэн хуейщи, мэпсалъэ, ауэ нэхъыбэрэ зэрыпсалъэр адыгэбзэрэщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, республикэм щыпсэум и нэхъыбэри адыгэщи ара. Адыгэбзэщ, ауэ нэхъ зэманкӏэ сыфӏэна уэли. Нэхъыбэрэ жыпӏэу ара? Нэхъыбэ зэманкӏэ нэхъ ипэ лъандэр ящӏа программхэр сытым теухуа елъытауэ. Уэ нэтыным жыпӏати мыстыр Дыщэ пхъуантэ жиӏэу куэд лъандэрэ нэхъ япэ куэд щӏауэ апхуэдэ утыку илъхьэ программэр ара? Дыщэ пхъуантэкӏэ зэджэр аращ, псалъэм папщӏэ, нобэ къытщхьэщымытыж лъэпкъым хуэлэжьа узэщӏакӏуэ куэдым я гупсысэхэр, абыхэм я интервьюхэр, псалъэм папщӏэ. Абы къыщынэмыщӏауэ, пасэрей зэманым щыӏа пшынауэ ирехъу, уэрэджыӏакӏуэ ирехъу, абыхэм ягъэзэщӏэ макъамэхэр, уэрэдхэр, Къэбэрдей драмэ театрым ягъэува нэтынхэр, абы и макъ ирагъэтхауэ куэд мэхъу ар. Ди радиом и архивым и фӏыщӏэкӏэ яхъума нэтынхэр, яхъума ӏуэхугъуэхэм тепсэлъыхьмэ. Абы къыщынэмыщӏа ди хэкум и тхыдэм и пычыгъуэ щыщ махуэ куэд. Абы радиом и фӏыщӏэкӏэ хъума хъуа ӏуэхугъуэхэм тепсэлъыхьын щӏэбдзэмэ, кӏэи гъуни зимыӏэу узыхэзэрыхьыну ӏуэхугъуэ гуэру щытщ ар. Гурыӏуэгъуэщ. Еутых Турхан Къайсэр къалэм аргуэру упщӏэ итхащ, тӏэкӏу кӏыхьщ, мо хуэм-хуэмурэ седжэну тэрмэш сщӏыну яужь ситынщ, Тхьэм жиӏэм хъунущ. Упщӏэри, Беслъэн, уэри Къайсэр къалэм укъакӏуэу ди щӏалэгъуалэхэр плъэгъуащ. Зэс, ауэ мащӏэми плъэгъуащ, жи. Узэрыцӏыхуащ, плъэгъуащ. Хэкум щыпсэу щӏалэгъуалэхэмрэ мы диаспорэм щыпсэу, хэхэсым щыпсэу, псалъэм папщӏэ Къайсэр къалэм щыпсэу щӏалэгъуалэхэм деплъмэ, нэхъ культурэм, нэхъ бзэм яужь ит лъэныкъуэр дэтхэнэра, жи. Иужькӏэ щӏалэгъуалэхэр нэхъ щӏалэгъуалэхэр щӏалэгъуалэхэм елъытауэ хъыбар иритыну хуэдэ, ахэм зыгуэр иритыну хуэдэ нэтын программхэр я гупсысэм, я унафэхэм хэту пӏэрэ, жи. Сыноупщӏыфа пӏэрэ, къыбгурыӏуа, Беслъэн? Тэмэм дыдэуи къызгурымыӏуаинкӏэрэ хъун, ауэ сэ а упщӏэм и жэуапу схуетынуращи, псом япэрауэ ар зэбгъапщэ хъунукъым. Пхузэгъэпщэнукъым ар. Псалъэм папщӏэ, сэ щӏалэгъуалэм, хэкум къыщыхъуа щӏалэгъуалэ, сэ илъэс пщыкӏуий тӏощӏ хъуху адыгэ фӏэкӏа зымылъэгъуа щӏалэгъуалэмрэ, адыгэбзэ фӏэкӏа зыхэзмыхамрэ, адыгэ ӏуэху фӏэкӏа зымыщӏамрэ, хамэ къэрал, псалъэм папщӏэ, Истамбул дэс адыгэ щӏалэ, адыгэ тӏэкӏу хуэзауэ, адыгэ ӏуэху тӏэкӏу хасэм къыщигъуэтауэ сэ сщӏэрэ. Дауэду адыгэну ар хущӏэмыкъуами, а хамэ къэрал и хъуреягъыр тырку нэгъуэщӏ лъэпкъхэр бгъэдэсу, абы и дуней еплъыкӏэмрэ сэ си дуней еплъыкӏэмрэ дауэ ар зэрызэбгъэпщэнур? Пхузэгъэпщэнукъым ар зыуи. Хьэмэрэ абы и адыгэбзэмрэ сэ си адыгэбзэмрэ дауэ? Ар зыуи пхузэгъэпщэнукъым. Ар япэрауэ. Цӏыхур цӏыху зыщӏыжыр и гъэсэныгъэмрэ и унагъуэ къудеймрэкъым. Цӏыхур цӏыху зыщӏыжыр ар зыхэпсэукӏ дунейра. Аращи, мыдей щыӏэ щӏалэгъуалэр дэ нэгъуэщӏ дуней дыхопсэукӏ, хамэ къэрал щыӏэ ди лъэпкъэгъухэр архэр нэгъуэщӏ дуней хопсэукӏ. Псалъэм папщӏэ, а хамэ къэрал щыӏэ щӏалэгъуалэр адыгэным нэхъ лейуэ нэхъ хущӏэкъуу щытынкӏэрэ хъун сэ нэхърэ, ауэ абы и къалэныр фӏыуэ нэхъ гугъущ. Абы гъащӏэм къыхуигъува къалэныр мыдей хэкум уискӏэ къыбгурыӏуэнукъым. Ауэ а хамэ къэрал ис ди лъэпкъэгъуми пэжыр пэжу жыӏэнмей, нэгъэсауэ Мыдей хэкум исыр къыгурыӏуэнукъымэ. Абы къыщынэмыщӏауэ адыгэбзэкӏэ гупсысэ цӏыхумрэ адыгэбзэкӏэ мыгупсысэ цӏыхумрэ я гупсысэкӏэ дунейр зэщхькъымэ. Дэ адыгэбзэ гупсысэ къудей мыхъуу, мис мы дэ ди къэралым и урыс культурэм щыщ гуэр дэ къызэрытхыхьэм хуэдабзэу. Мо хамэ къэрал щыӏэми, езым и къэралым и гупсысэм щыщ къыхохьэ. Абы и гупсысэ къудейракъымэ, ар щыпсэу къэралым и хьэл къыхохьэ, ар щыпсэу къэралым и дуней еплъыкӏэ къыхохьэ. Ауэ жыӏэн хуейщ, сэ сэркӏэ гуапэ хъуащ а хамэ къэрал сыщыщыӏам а адыгэ дунейм, адыгэ гупсысэм хущӏэкъуу щӏалэгъуалэ куэд зэрыслъэгъуар. Ауэ абы я лэжьыгъэм зэрыгугъум, абы къалэнышхуэ къазэрыпэщӏэлъым, а дунейм зыщахъумэжын папщӏэ, абы ар шэч хэлъкъымэ. Абы къыхэкӏкӏэ хамэ къэрал адыгэу къыщынэж сыт хуэдэми пщӏэ лей къелэжь, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, хамэ къэрал адыгэу къыщынэжын щхьэкӏэ къалэн пыухыкӏа бгъэзэщӏэн хуей, уи хэкур нэхъ лейуэ фӏыуэ плъагъун хуей, уи бзэм лейуэ пщӏэ хуэпщӏын хуей. Мыдей хэкум ущисым дей а зи гугъу тщӏы ӏуэхугъуэхэм и ӏуэху земыхуэуи, езыр-езыруи адыгэуи ущотыф. Аращ абы сэ схужыӏэнур. Пэжщ, уи жыпӏахэр пэжщ. Ауэ мыбдей зыгуэр хэслъхьэн сыхуейт ныги. А махуитӏым сэри слъэгъуащ ди щӏалэгъуалэхэмрэ фэ фы гупу фыкъэкӏуам щыгъуэ фызэрыпсалъэм дей, фыгушыӏэм дей слъэгъуар къыбжезынси пэжу жысӏэнумэ, Цыгъум Юнус, Юнус жезӏат сэ. Илъэс куэд лъандэрэ зэныбжьэгъу нэхъей мэгушыӏэт, зыгуэрхэр жиӏати, уей, сэр-сэру жызоӏэт абыи жезӏауэ. Зыгуэркӏэ емыхъуну пӏэрэ, пшэнджи гурыӏуэну пӏэрэ хуэдэ тӏэкӏу сэр-сэрурэ сышынат пэж-пэжу жысӏэнумэ. Ауэ илъэс бжыгъэ лъандэрэ, куэд лъандэрэ я зэныбжьэгъу хуэдэ, иужькӏэ ныбжьэгъу хуэдэ я фрекансхэр мо зэпыту мэушэрхэт, мэгушыӏэт. Мыр хуабжьу сэркӏэ гъэщӏэгъуэну зыгуэрт сэркӏэ. Ауэ, Беслъэн, мыри сыноупщӏынущ. Щэрэ щэ ныкъуэрэ илъэс блэкӏащ, мис диаспорэм щыгъуэщӏэщ махуэм иужькӏэ щэрэ щэ ныкъуэрэ илъэс блэкӏащ, ауэ ныгири адыгэбзэ псалъэу мащӏэм диӏэщ, уэри плъэгъуащ, ди щӏалэгъуалэхэр плъэгъуащ. Мыр гъэщӏэгъуэну зыгуэрт уэркӏэ, амэ дауэрэ плъэгъуа? Сэ ар дауэ зэрысӏынур? Сэ сыкъыщыкӏуам псори гъэщӏэгъуэн сщыхъут абы. Псори гъэщӏэгъуэн сщыхъут, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сэ абы цӏыхур тӏэкӏу нэгъуэщӏу щытщ абы. Дауэ ар зэрысӏынур? Гъащӏэм зэреплъыр тӏэкӏу нэгъуэщӏщ. Хьэгъуэлӏыгъуэ сыщыӏат сэ абыи, хьэгъуэлӏыгъуэр егъэлеяуэ гъэщӏэгъуэн сщыхъуа. Мыдей хэкум хьэгъуэлӏыгъуэ, псалъэм папщӏэ, сэ езым хэкум хьэгъуэлӏыгъуэ щезгъэкӏуэкӏыуи солажьэри. Мыдей хьэгъуэлӏыгъуэ зэрыщекӏуэкӏымрэ абы хьэгъуэлӏыгъуэ зэрыщекӏуэкӏымрэ ар зэщхькъым. Цӏыхум я зэхущытыкӏэ, зэпсэлъэкӏэ сщӏэкъым, ар ар зэрысӏынур къызгурыӏуэкъым, ауэ хэкум ис адыгэхэм мыхьэнэшхуэ зрат ӏуэхугъуэ куэдым. Хамэ къэрал ис адыгэхэм мыхьэнэ иратыххэкъым. Ахуэдабзэу хамэ къэрал ис адыгэм мыхьэнэ зритым хэкум ис гуэрхэм мыхьэнэ иратыххэкъым. Абы хэтыт абы зы хьэщӏэщ, зы хьэщӏэщ япэ къатыр шхапӏэу хасэ унэ гуэрым дыщышха абы. Хасэра? Нтӏэ, хасэращ ар. Хасэм и япэ къатыр шхапӏэу. Нтӏэ, абы моуэ япэу сыщыщӏыхьам блыным къеуэу зы магнитофон гуэр фӏэлът. Арати, абы моуэ ар зэрыадыгэ шхапӏэр щызгурыӏуам сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуар. Иджы занщӏэу зыми закъезгъэщӏакъым, ауэ абдей блыным фӏэлъ магнитофоным къеуэ уэрэдыр зытхар дунейм ехыжа си адэшхуэрат иджы. Зы адыгэ уэрэд гуэр къеуэт, а уэрэдыр си унагъуэм щатхат. Арати, моуэ зыкъэсплъыхьти, уей, си унэ сыкъыщӏыхьэжам хуэдэ мы шхапӏэр жысӏэри, моуэ а хасэм и шхапӏэр. Ауэдэу къызгурыӏуат, ауэ дауэдизкӏэ зэманым имыхъуэжами, адыгэ гупсысэкӏэри, адыгэ дуней еплъыкӏэри зымыгъэкӏуэдауэ щӏалэгъуалэ куэд щыӏэщ. Зымыгъэкӏуэдауэ. А гупсысэкӏэми, а дуней еплъыкӏэми езым зы купщӏэ гуэр иӏэщ бгъэкӏуэд мыхъуну. Мис а купщӏэр яӏыгъыу щӏалэгъуалэ куэд гушхуэныгъэ къуиту гу лъыботэ. Аращ. Уэрэдри гъэщӏэгъуэну зыгуэр хъуащ, гъэщӏэгъуэнт. Ныги Ютубым зыгуэр слъэгъуат седжэнщ. Рич Ортен, Рич Ортен жиӏэу зыгуэр тхащ. Феликс интернеткӏэ радиом уедэ жиӏащ, ауэ ар пхэнжу итхащ си гугъэмкӏэ. Феликс интернеткӏэ радио, телевидение адыгэ канал уэлъ мэхъу жи. Интернетым итщ жеӏэ сэ сызыгурыӏуамкӏэ. Тыркумкӏэ Мемэтджан сэлам гуапэ фыкъызох псоми, нэтын дахэ Алыхьым хуищӏ ищӏ жиӏэу тхащ. Иужькӏэ Къэрэшей Себаттин, Себаттин Налшык щыпсэу ди нэхъыжьыфӏ Себаттин тхащ. Фи пшыхь фӏыуэ нэтын купщӏэ Купщӏафӏэщ, фыпсэу. Купщӏафӏэщ, фыпсэу. Тыркубзэ тхащ, Катар къэралым тхауэ тхащ Мемет жиӏэу нэтын псоми къокӏуэ. Мыр упщӏэ Катар, мыр адыгэбзэкӏэ жезыфынум Катар хепщӏыкӏа. Мы хьэрып лъэныкъуэм мыстам Арабием и лъабжьэм къэрал цӏыкӏущи Катар жиӏэу. Абдей соплъ, сэлам гуапэ фыкъызох жи. Иужькӏэ занщӏэу, занщӏэу сокӏуэри, онлайн апщий Мараш къалэм никӏыу сэлам гуапэ фыкъызох. Беслъэн адыгэбзэм теухуа и еплъыкӏэр дызоӏыгъ. Тхьэм уигъэпсэу Зэшокъуэ Ахьмэд тхащ. Тхьэм игъэпсэу. Фи пшыхь фӏыуэ фехъус апщий Къадир, Къадир Анкара щыпсэу ди нэхъыжь. Емуз Беязит тхащ Беслъэн. Беслъэн ди хабзэм уолэжь, фӏыщӏэ уиӏэщ. Хэкум нысашэм деж хабзэр фи фи си нэр илъагъу мыгъуэ. Фигъэзащӏэрэ е нэгъуэщӏ лъэпкъ хабзэхэм фытехьэрэ. Фытехьэрэ. Адыгэ хабзэм фытету фщӏы фи хьэгъуэлӏыгъуэр, хьэмэ нэгъуэщӏ лъэпкъ хабзэхэм щапхъэу фыкъапщтэ пӏэрэ жи. Сэ сызыгурыӏуамкӏэ Емуз Беязит. Нтӏэ, иджы абы къыхэгъэщын хуейр хэкум хьэгъуэлӏыгъуэр зэрырагъэкӏуэкӏыр псоми зэщхьу ирагъэкӏуэкӏкъым. Ауэ зэманым теухуауэ зэхъуэкӏыныгъэ игъуэтар сыт жыпӏэмэ, псалъэм папщӏэ, сэ тӏэкӏу ипэӏуэ лъэхъэнэхэм дыӏэбэмэ, дэ ди адэ, ди адэхэм я зэман дыӏэбэмэ, дэ ди псалъэм папщӏэ бгъущӏ лъэхъэнэхэм нэс дызэӏэбэкӏыжын. Бгъущӏ лъэхъэнэхэм екӏуэкӏа адыгэ хьэгъуэлӏыгъуэхэмрэ нобэ екӏуэкӏ адыгэ хьэгъуэлӏыгъуэмрэ зэбгъапщэмэ, нобэ екӏуэкӏ адыгэ хьэгъуэлӏыгъуэр хабзэм лъэныкъуэ куэдкӏи нэхъ бгъэдэту жыпӏэнущ. Ауэ ноби зы емыкӏу куэд, зы емыкӏу гуэрхэри къыхыхьауэ щытщ. Иджыпсту хьэгъуэлӏыгъуэм тепсэлъыхьмэ, хьэгъуэлӏыгъуэм дей уей джэгуакӏуэхэр дыкъраджэ. Дэ хабзэм ехьэлӏауэ екӏуу зэрызэдгъэпэщыну ӏэмалым долэжьри, хьэгъуэлӏыгъуэм дей хабзэм и дахагъэри, хабзэм и купщӏэри бгъэлъэгъуэну тыншщ. Хьэгъуэлӏыгъуэм дей и нэхъыбэм икӏи щагъэлъагъуэ. Ауэ хабзэм и зы ӏыхьэм и зы гъунэ къудейуэ щытура хьэгъуэлӏыгъуэр. Хьэгъуэлӏыгъуэ нэужьми хабзэм утету унагъуэр псэун хуейщи, мис а лэжьыгъэр мис ар нэхъ гугъу мэхъу. Хабзэкӏэ дызэджэм гъащӏэм и зы ӏыхьэ къудейкъым, ар гъащӏэм и дуней еплъыкӏэу щытын хуейщ. Хьэгъуэлӏыгъуэ жыпӏэрэ гъащӏэм и зы ӏыхьэу хэбгъэувыкӏкӏэ зэфӏэкӏми ара. Нэгъуэщӏ лъэпкъхэм я хабзэм къыхэкӏауэ мыдей хэкум зэрырагъэкӏуэкӏ хьэгъуэлӏыгъуэми зы пкъыгъуэ гуэр хэту къыщӏэкӏынщ икӏи хэтщ, ауэ нобэ щӏалэгъуалэм и нэхъыбэм хьэгъуэлӏыгъуэр адыгэ хьэгъуэлӏыгъуэм и хабзэ псори нэрылъагъу щыхъуу ягъэкӏуэкӏыным хущӏокъу, шэч хэмылъу. Тыркум Адана къалэм Адэжэ Бюлент тхащ. Сэ седжэнщ, Беслъэн, гугъу уемыхьэуэ. Седжэну яужь ситынщ, ныджы экзамен есту аращ. Фэр хуэдэ лэжьыгъэ фэр хуэдэ лэжьыгъэ зезыхьахэм къыфлъысыр хэхэсымрэ хэкурысымрэ япэ щӏалэгъуалэм я гупсысэр зэтеуэным щапхъэ фохъур, жи. Уэри уеджэ ухуеймэ. Хъуну хуэдэ семыджэфамэ. Аращ абы, мис иджысту мыбы мы упщӏэм и жэуапращи, махуэ къэс зызыхъуэж гъащӏэм, ар куэдрэ жысӏа мис мы нэтын, зэхъуэкӏыныгъэ къигъэувхэм е Къэзанокъуэ Жэбагъы зэманым декӏур лӏыфӏщ жыхуиӏам ещхьу. Иджыпсту хамэ къэрал щыӏэ ди лъэпкъэгъухэмрэ дэрэ интернет ӏэмалым и фӏыщӏэкӏэ дызэрыщӏэну, дызэпсэлъэну ӏэмал тыншхэр щыӏэщ. Пасэрейм ещхьу щыткъым ар. Аращи, хамэ къэрал щыпсэу щӏалэгъуалэми хэкум исми зэгъусэу ӏуэху зыдащӏэнуми ӏэмал куэд къэунэхуа, ауэ интернетым гупсысэ псори къабзэу зэӏэпихыфмэ, абы интернетым и къарур къэдгъэсэбэпын щхьэкӏэ дэри нэхъыбэрэ хэхэсхэм ди лъэпкъэгъухэм дей дыкӏуурэ дыщыхьэщӏэн хуей, езыхэри къакӏуурэ хэкум мыдей дызэрыцӏыхурэ дызэрыщӏа папщӏэ, абы иужь интернет ӏэмалри нэхъ къару щӏэтлъхьэу къэдгъэсэбэпыну къысщохъу. Сэ ара а ӏуэхум хэкӏыпӏэу хэслъагъуэр. Пэжщ, уэри уэри ужыпӏам хуэдэ, мис телефонкӏэ утеунщӏэри уеблэгъащ, мыпхуэдэ интернетым программ дощӏ. Мыр дгъэсэбэпын хуейщ. Жылэстэней щыщу Анкара къалэм дэс Къадир, ди нэхъыжьыфӏ Къадир итхащ. Беслъэн Мартин и хейм щыгъуазэу пӏэрэ? Сыт и хъыбарыр? Зыгуэрхэр жиӏэфыну пӏэрэ, жи? Мартин теухуауэ сэ схужыӏэнуращи, Мартин мис суд дяпэкӏи екӏуэкӏын хуейуэ къыпэщылъщ. Ипэӏуэкӏэ щыӏа суд екӏуэкӏахэм къащта унафэм тещӏыхьауэ псалъэмэ, Мартин къэрал хабзэм емыбэкъуауэ, къуаншагъэ зыри имыщӏауэ судым е хьэкӏумэтым жысӏэн, судыр адыгэ псалъэӏымэ, Мартин къуаншагъэ зыри зримыхьауэ апхуэдэ унафэ щыӏэщи, иджы а унафэмкӏэ мыарэзыуэ а судыр иджыри зэ ирагъэкӏуэкӏыну, иджыри зэ суд ящӏыну апхуэдэ ӏэмал къалъыхъуэ. Аращи, сэ си еплъыкӏэмкӏэ судым япэу къищта унафэр Мартин щӏэкъуэншэн ӏуэхугъуэ къуэмылъу сэ къысщохъу, сэ си еплъыкӏэр аращ. Сэ сыщогугъ дяпэкӏэ екӏуэкӏыну суд ӏуэхугъуэхэми Мартин лажьэ зэримыӏэр къигъэлъэгъуэну сыщогугъ. Сэ си еплъыкӏэр ара. А уи макъыр кӏуэда? Тхьэм жиӏэм жызоӏэ сэри, Мартин елъытауэ хъыбарыфӏхэр зэхэтхын жызоӏэ Тхьэм жиӏэм. Хъыбарыфӏкӏэ, хъыбарыфӏкӏэ дыпоплъэ, шэч хэмылъу. Тхьэм жиӏэм. Джылахъстэней щыщу ди нэхъыжьхэм щыщ Эрдал. Илъэситӏ ипэ гупу мыстым Хэкум нэкӏуахэт мыхэри. Хэкум сыщынэкӏуам щыгъуэ мо школым, егъэджапӏэм и бжэӏупэм дыщыблэкӏым дей щӏалэгъуалэхэр нэхъыбэкӏэ русыбзэ псалъэу слъэгъуат, сызыхуэзат, жи. Мыр си жагъуэ хъуат пэжу жызӏэнумэ, жи. Школхэм, школхэм, егъэджапӏэхэм еджэ бзэхэр псори русыбзэ еджэхэра, хьэмэ адыгэбзэкӏэ дерс ялъагъуу пӏэрэ жиӏэу еупщӏащ. Мыбы псом япэрауэ жыӏэн хуейр щэ пщӏэрэ? Мы хэкум исхэм адыгэбзэ зыщрагъащӏэр еджапӏэраӏымэ. Хэкум исхэм адыгэбзэ зыщрагъащӏэр унагъуэращ. Унагъуэмрэ уэрамымрэщ цӏыхум адыгэбзэ зыщрагъащӏэр. Аращи, абдей щыщӏедзэ. Псалъэм папщӏэ, сэ еджапӏэм адыгэбзэ самыгъэщӏамэ, сымыадыгэнурат. Еджапӏэм сэ адыгэбзэ самыгъэщӏами, адыгэбзэ фӏыуэ сщӏэнут сэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, си унагъуэми, си къуажэми сэ къыщысщӏат. Ар япэрауэ. Етӏуанэрауэ, адыгэбзэ еджапӏэхэм псоми ирагъаджэ дэ ди дей. Зыгуэр, зы еджапӏэ гуэрхэр щыӏэ хъунщ, урыс къуажэ гуэрхэм е балъкъэр къуажэ гуэрхэм, сэ сщӏэрэ, ауэду, е Налшыч зыгуэр сщӏэкъым, си фӏэщ хъукъым Налшычи адыгэбзэ зыщрамыгъаджэ школ иӏэу. Адыгэбзэ школу хъуам ирагъаджэ, нэхъ мащӏэ дыдэу сыхьэтищ тхьэмахуэм ирагъаджэ си гугъэ адыгэбзэ. Ар япэрауэ. Етӏуанэрауэ, а гупсысэ нэхъыщхьэр иджыри зэ къытезгъэзэжын. Хэкум адыгэбзэ щрагъащӏэр унагъуэмрэ уэрамымрэщ. Ар ара? Къыщынэмыщӏауэ, мис ар зблэкӏа школым, псалъэм папщӏэ, Налшыч школ гуэрхэм е нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм урыс куэду зыщеджэ, урыс куэду здэщыӏэ абдей сабийхэр классым и ныкъуэр урысу, и ныкъуэр адыгэу, абдей урысыбзэкӏэ зэрыгъэкӏийуи сытуи зэхихынкӏэ хъунщ абы. Ауэ езы Налшыч къалэ дыди къалэшхуэщ, абы и еджапӏэ псори зыхуэдэӏымэ. Абы къыхэкӏкӏэ сэ жысӏэну сызыхуейращи, адыгэбзэ. Сэ псалъэм папщӏэ си щхьэ теухуауэ сыпсэлъэнщи, сэ адыгэбзэ еджапӏэ сыщӏэтӏысхьэри щхьэхуэу сыхуеджа, школыр къэзуха нэужь, адыгэбзэ кафедрэм сыщеджа. Ауэ абы ипэ иту инженеру седжат сэ, инженеруи седжати. Инженеру еджапӏэ нэхъыщхьэм сыздеджам. Инженеру сыздеджэм еджапӏэ нэхъыщхьэм ди программэм адыгэбзэр хэтт. Инженеру уздрагъаджэ еджапӏэм абы адыгэбзэ абдей сыщеджащ сэ. Аращи, мыбы хэкум адыгэбзэ зэзыгъэщӏэну, еджэну ӏэмал уиӏэну тыншщ, ауэ адыгэбзэ псоми ящӏуи схужыӏэнукъым. Мыбыи щыӏэщ ущӏэгузэвэн. Псори къыщежьэжыр уэ езым уи лъэпкъымрэ уи бзэмрэ уи щэнхабзэмрэ лъагъуныгъэ ухуиӏэн хуей. Уи лъэпкъым, уи бзэм, уи щэнхабзэм лъагъуныгъэ ухуимыӏэмэ, уи бзэри фӏыуэ плъагъунукъымэ, ахэм я мыхьэнэр зыхомыщӏыкӏмэ, къэпщӏэхункӏэрэ хъунщ адыгэбзэри. Ара зэрыщытыр. Гурыӏуэгъуэщ. И гугъу тщӏа кхъуейплъыжькӏэрыщӏэ. Елъытауэ Тыркум Хэхэсым мыпхуэдэ зы хабзэ щекӏуэкӏа пӏэрэ жысӏэу сыноупщӏам дей Тоха Демир жиӏащ сабийр къэхъуам щыгъуэ дахэ дыдэ жесӏам хабзэм техуэ. Сабийр дунейм къытехьам дей мыпхуэдэ цӏыхухэр ягъэгуфӏэн щхьэкӏэ мыпхуэдэ зы хабзэ яӏэт, ящӏт жиӏэу тхат. Иужькӏэ Анзорей щыщу Дузджэ къалэ щыпсэу Алишан, Алишан и унагъуэцӏэри ныги сигу къэкӏыжкъым. Кхъа, фи мыпхуэдэ адыгэбзэ нэтынхэм кхъа, фи унагъуэцӏэр фытхэмэ си гуапэщ. Сэри емыкӏу къызохьым уэли пэжу жысӏэнумэ, ауэ фи цӏэр апхуэдэ зэрытетым щхьэкӏэ Алишан Къая тхащ Анзорей щыщу. Левент Лиуан Тхьэразы пхухъу мы нэтыным елъытауэ, мы щекӏуэкӏ ӏуэхум елъытауэ кхъуейплъыжь пылъэ жаӏэт жи. Иужькӏэ Абы пылъэ, нтӏэ. Зэлдейуэ жытӏэт дей. Дэ Хэхэсым зэлдейуэ жаӏэт жи. Абы зэрыщытращ, пщӏэрэ, щӏалэгъуалэм къахуфӏэмыха тыгъэхэр нэхъыжьхэм фочкӏэ сыткӏэ дэуейуэрэ къыпаудыжу щыта, ауэдэ хабзэ щхьэхуэ екӏуэкӏыу щытащи, абы къыщынэмыщӏауэ а хабзэм и фӏэщыгъэцӏэхэм щыщу мэжаджэ кӏэрыщӏэ псалъэри къокӏуэ, кхъуейплъыжь пылъэри къокӏуэ. А хабзэм фӏэщыгъэцӏэ зытӏущ иӏэщ, и зы щӏыпӏэхэм зыр къагъэсэбэпу, и зы щӏыпӏэхэм нэгъуэщӏ къагъэсэбэпу. Сэ тхыгъэ куэд седжа, къыщынэмыщӏауэ икӏи сыщӏэупщӏа. А хабзэм куэдрэ езгъэкӏуэкӏащ сэ кхъуейплъыжь кӏэрыщӏэр. Хэкум куэдрэ щезгъэкӏуэкӏа, щӏыпӏэ куэдми куэдрэ щезгъэкӏуэкӏащи, зэ тӏэу езгъэкӏуэкӏкӏэ а хабзэм и мыхьэнэмрэ ар зэрекӏуэкӏын хуеймрэ сэ къызгурыӏуакъым. Зыкъомрэ езгъэкӏуэкӏа нэужь, зы бжыгъэ гуэр езгъэкӏуэкӏа нэужь, итӏанэ сэ езым а ӏуэхугъуэр зэрекӏуэкӏын хуей щӏыкӏэр зыхэсщӏэурэ щӏэздзауэ. Gürbüz Yalçınkaya, Тыркубзэкӏэ Тыркубзэкӏэ и цӏэри Gürbüz Yalçınkaya. Сэлам гуапэ фыкъызох. Беслъэнейхэм елъытауэ хъыбар иӏэу пӏэрэ? Къэбэрдей Беслъэней куэд дэсу пӏэрэ? Хъыбар иӏэмэ, Беслъэнейхэм елъытауэ зыгуэр жиӏэфыну пӏэрэ жи? Уэли мыбыр жэуапыр кӏыхь сэркӏэ. Езыр лъэпкъкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым Къэмырзей къуажэм, Къэмырзей хьэблэ сыщыщ жиӏащ, ауэ Беслъэней Къэбэрдейм куэд дэсрэ щыпсэурэ. Ди бзэр гъунэгъущ Беслъэнейхэм, ауэ. Мыбы иджы жыӏэн хуейращи, Къэбэрдейм мис Беслъэнейкӏэ фэ фызэджэхэр, Беслъэнейм ар езым жыхуиӏа къуажэр, а Къэрэшей-Шэрджэсымкӏэ щыӏэ къуажэр, езы Беслъэней къуажэр. Дэ сэ хамэ къэралым сыщыщыӏам щыгъуэ, абы нэхъ лейуэ гу лъыста. Беслъэнейкӏэ, Къэбэрдейкӏэ, моу дауэ а зэрысынур? Хамэ къэрал щыӏэ адыгэхэм езым я лъэпкъ, адыгэ лъэпкъ къудей мыхъуу, лъэпкъ цӏыкӏукӏэ зыугуэшыжыным нэхъ я гупсысэр нэхъ тещӏыхьауэ щытщ. Мыдей хэкум ис адыгэхэр, хэкум ис адыгэхэм. Псори адыгэ, ауэ нэхъ лъэпкъ цӏыкӏуу зыугуэшыжыным тещӏыхьауэ щыткъым. Псалъэм папщӏэ, хамэ къэралкӏэ щыӏэхэм кӏэмыргуей жаӏэмэ, ар къазэрыгурыӏуэр адыгэм и зы лъэпкъ щхьэхуэу къагуроӏуэ. Дэ дыдейкӏэ, псалъэм папщӏэ, кӏэмыргуей, мамхэгъ, ар лъэпкъ щхьэхуэу зыхащӏыкӏкъым ар. Ар унэцӏэ къудейуэщ зэрызыхащӏыкӏыр. Абы къыхэкӏкӏэ мис мы хэкум исхэм зыхуэкӏуа гупсысэр тӏэкӏу нэхъ гупсысэ пэжу къысщохъу сэ. Мыбы и нэхъыбэр зыхуэкӏуар ара. Псори дыадыгэ, заугуэшкъым зэрыхъукӏэ. Дэ псори адыгэ. Хуеймэ, Мыекъуапэ Адыгей лъэныкъуэм иреху, хуеймэ Къэбэрдей лъэныкъуэм иреху, хуеймэ Шэрджэс лъэныкъуэм иреху, хуеймэ адрей псы ӏуфэм щыпсэу шапсыгъхэр иреху. Зэкӏэ псори адыгэс, адыгэс, дычеркес. Зыгуэр Эрхан и унагъуэцӏэр итхэу фи къуажэм псэу пӏэрэ жиӏэу еупщӏыр. Бжэныкӏэ. Латинкӏэ тхащ. Нтӏэ, щопсэу. Бжэныкӏэ. Бжэныкӏэ соцӏыху, Налшыч къалэ дэсу соцӏыху Бжэныкӏэ. Абы къыщынэмыщӏауэ Дзэлыкъуэ къуажэ Бжэныкӏэхэр куэду дэсщ. Ар Псыхуабэ лъэныкъуэ, Псыхуабэ километр пщыкӏублкӏэ унэмысу Дзэлыкъуэ къуажэ жери къуажэшхуэ иӏэщи, абы Бжэныкӏэхэр куэду дэсщ. Абы къыщынэмыщӏауэ Налшыч къали дэсщ Бжэныкӏэхэр. Зэшокъуэ Ахьмэд тхащ, тыркубзэкӏэ тхащ. Беслъэн адыгэбзэм теухуауэ и гупсысэм елъытауэ пщӏэшхуэ сыхузощӏ. Еджэнымрэ упсэлъэным нэхърэ адыгэ менталитемкӏэ, адыгэм и гупсысэмкӏэ цӏыхухэр я гупсысэн хуейщ. Псалъэм папщӏэ сэ сызыгурыӏуар икӏи сэ адыгэбзэ менталитемкӏэ сыгумыпсысэу, тыркубзэкӏэ сыгупсысэу, адыгэбзэкӏэ сыпсэлъэн яужь ситщ, ауэ мы гупсысэри менталитэри адыгэбзэ щыӏэн хуейщ, ари пэжщ. Абы щхьэкӏэ абы и кӏуэцӏым дыщыпсэун нэхърэ нэхъ дыщыпсэун хуейщ. Упщӏэри анэдэлъхубзэмрэ Беслъэн жи, анэдэлъхубзэмрэ деджэфыным щхьэкӏэ, дызэпсэлъэфыным щхьэкӏэ, иужькӏэ анэдэлъхубзэкӏэ дыгупсысэфын щхьэкӏэ къэкӏуэ лъэхъэнхэр, щӏалэгъуалэхэр даурэ мыхэр едгъэлъэгъунурэ щапхъэ тщӏу, щапхъэ тщӏыфыну пӏэрэ жи. Tam da olmadı ama. Сэ си еплъыкӏэмкӏэ анэдэлъхубзэкӏэ сабийр гупсысэным ехьэлӏауэ иджыпсту ӏэмал куэд къежьа. Ар тхыгъэ къудей мыхъуу сабийм таурыхъ ирехъу, сабийм телефоныр щиӏыгъкӏэ езыр зэплъ бзэр, абы иӏэ гупсысэхэр, абы кӏыхьу утепсэлъыхьын хуей сабийр адыгэ гупсысэм зэрыхуэпшэну ӏэмалхэм. Ауэ нэхъыщхьэращи, ар къыпфӏэӏуэхун хуей. Къыпфӏэӏуэхун хуей. Иджысту зэман зызыхъуэжам цӏыхум къалэн зыхуагъэувхэр сом къэлэжьын, нэхъ лейуэ гъащӏэм ефӏэкӏуэн, унагъуэ къызэгъэпэщын, сытын ӏуэхугъуэ куэд мэхъу, ауэ къыпфӏэӏуэхун хуей уэ уи щхьэ ипэ пхуэгъэувыжын хуей гупсысэ куэдыр. Аращи, абы и хэкӏыпӏэ къэзылъыхъуэм къыхуэгъуэтынущ, ауэ ар зэрымыӏуэху тыншри хьэкъыу псоми къагурыӏуэн хуей. Beslan зыгуэр тхащ, çoğu 90'lı yıllardan kalma sorular sonra size böyle cevap verir işte. Bravo Bislan. Беслан зыгуэр жиӏащ, ауэ си упщӏам елъытауэ тӏэкӏу зэрымыпэсу минрэ щибгъурэ бгъущхьэ илъэсхэм къэна упщӏар феупщӏмэ, мыпхуэдэ жэуапи жиӏэнщ жиӏэу зыгуэр тхащ, ауэ Беслан ули уэ жыпӏэну мыстар тэмэму сызыгурыӏуам си къуэш. Тхьэм жиӏэм дызэпсэлъэнси, уэ жыпӏам елъытауэ дыгурыӏуэнщ. Ди упщӏэр мыхъумэ, си къуэш, ипэми жесӏат, фыкъыддэӏэпыкъумэ, нэхъ ди программэхэр бэгъуэн, си къуэш. Ди нэтынхэр нэхъыбэкӏэ культурэ, иужькӏэ хэкумрэ хэхэсымрэ нэхъ зэрызгъэцӏыхун щхьэкӏэ мыстхэр утыку идолъхьэри, ар хъуас, мор хъуас хуэдэ политик ӏуэхухэр, адрейти мордрайти нэгъуэщӏ программэхэми яужь утыку итлъхьэнущ Тхьэм жиӏэмэ. Ауэ дызэрыщӏэн щхьэкӏэ яужь диту ара, си къуэш. Беслъэн, ди упщӏэхэр иуха, си къуэш. Мы нэтыным еплъам хуэзауэ зыгуэрхэр ужыпӏэнумэ, ужыпӏэну хуеймэ, уи гум къэнауэ зыгуэрхэр щыӏэмэ, ахэри жыпӏэмэ, си гуапэс, Беслъэн. Сэ куэд жысӏэнкъым, сэ жысӏэнуращи, мис мо сызытепсэлъыхьахэм ящыщ дунейм ехыжа си адэшхуэ итхыжа псалъэжьхэм къызэрыригъажьэр утыку узэрихьэ уи лъапэщ, укъызэрикӏыж уи напэщ, жиӏащи, лъапэ махуэкӏэ утыку сыкърашауэ къызолъытэри, напэ хужькӏэ зи нэхъыжьхэм я пащхьэ иувэжыфын, си щхьэ ехьэлӏауи, уи щхьэ ехьэлӏауи къыдэдэӏуахэри, дэтхэнэ зыри Тхьэм деж щрет. Беслъэн, Тхьэразы пхухъу, ди программэр нэтыныр зырэ ныкъуэрэ сыхьэт хуэдиз иубыдын жытӏат, ауэ сыхьэтитри тӏэкӏу блэкӏащ. Мыстым ятхащ Мартин и хеящӏэр пщэдей Нарткъалэм щекӏуэкӏыну ятхащ. Абы елъытауэ сэри мо къэзгъуэтащ. Тхьэм жиӏэм, Мартин и хъыбарыфӏхэри пщэдей зэхэтхынщ, и хъыбарыфӏхэр пщэдей къэкӏуэнщ жызоӏэ. Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэм хъыбарыфӏ дыпэплъэн. Гурэ псэкӏэ Тхьэразы пхухъу, Беслъэн. Уи зэманыр дыкъэдыгъуа хъуащ. Мыхъумыщӏэ зыгуэр жысӏамэ, уэри мы нэтыным еплъхэм хуазэу фыкъытхуогъэгъу жызоӏэ. Зыгуэркӏэ пхэнжу зыгуэр жесӏамэ, си гур илъу дахэ-дахэу жезмыӏэфым щхьэкӏэ мыхъумыщӏэ ныкъуэдыкъуэ зыгуэр жесӏамэ, фыкъытхуогъэгъу жызоӏэ. Тхьэразы пхухъу, си къуэш. Тхьэм уигъэпсэу. Тхьэм псори фигъэпсэу. Уи жэщ фӏыухъу. Нэхулъэфӏ фыкъикӏ. Гуфӏэгъуэкӏэ Тхьэм дэтхэнэ зыри дызыхуигъащӏэ. Тхьэм жиӏэм. Аращ ди лъэпкъыхэ. Ныщхьэбэ Хьэтыкъущыкъуей Ипщэ къуажэм Джэдкъаф Беслъэнрэ дыуэршэращ. Къэбэрдей радиом теухуауэ дыуэршэращ. Ди хэкур, хэкурыс ди лъэпкъыхэм, ди щӏалэгъуалэхэм елъытауэ дыуэршэращ. Я лэжьыгъэхэм теухуауэ иужькӏэ кхъуейплъыжькӏэрыщӏэ хабзэм елъытауэ, иужькӏэ адрей телевидение ирехъу, хэкум щекӏуэкӏ ӏуэхухэм ирехъу, къакӏуэ упщӏэм елъытауэ дыноупщӏрэ дыуэршэращ, аращ. Тӏэкӏу ипэ жезӏам хуэдэ ди мащӏэр куэду фыбж, кӏэлъыкӏуэ нэтынхэм Тхьэм хъеркӏэ дызыхуригъазэ жызоӏэ. Уэрэд макъамэ дахэ, зы мазэ лъандэрэ си нэтынхэм зы уэрэд макъамэ дахэ утыку изолъхьэри, аргуэру а макъамэмкӏэ фи пщыхьэщхьэр фӏыухъу жызоӏэ. Узыншэу фыщытхэ. Дэ хьэгъуэлӏыгъуэм дыщызэхуэзащ, уи псалъэ ӏэфӏхэр си гум къинащ, уи нэ дахитӏым сыдихьэхащ, Нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Сыдихьэхащи, ей, Нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Усӏэщӏахынкӏэ сэ сагъэшынэ, уи пшынэ макъми сэ сыщӏодэӏу. Седаӏуэ пэтми зыщызмыгъэнщӏ, Нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Зыщызгъэнщӏакъым уей, Нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Фи уэрамышхуэр кӏуапӏэ схуэхъуащ, узмылъагъуфурэ нэху къыстещхьащ. Мо нэхущ вагъуэм уи фэ есплъащ, Нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Си нэхущ вагъуэ уей, Нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Мо си ныбжьэгъухэм ауан сыкъащӏ, сщӏэнур сымыщӏэурэ сыкъэбгъэнащ. Уи нэ дахитӏыр си гум къэкӏащ, Нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Си гум къэкӏащи уей, Нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Цӏыхур ерыщмэ сыт ӏэщӏэкӏын, лъагъуныгъэр пэжмэ хэт пэлъэщын? Гухэлъ хуэсщӏащи си дахэкӏей, Нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Гухэлъ хуэсщӏащи, ей, Нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей?